maualuga le alofa ma le agalelei faasoa o le Atua i lenei aso. E i ai le talitonuga o lea foi ua tatou tufi taufao manuia o lo tatou Matai Sili, ia, i lenei foi ituaso ma lenei vaega o le afiafi lea ua matou agai mai i ai. E i ai le talitonuga Samoa, ia, se taimi foi, ia, ona taumafai atu lea o le agaga faafetai tele, ia, ona o le mamalu o le tatou atunuu i ona pona o uma ma ona vaega uma, i le au mautofi, ioe, i tupu ma ee, tulatoa o le atunuu, ia, e taumafai lava ina ia aafia atu i sa matou upu ma sa matou tala, ia, a o le i ia foi ia tapenaga o lenei aso ma ni mataupu e ono talanoaina. Lo outou auauna masani Tuilaepa, faafetai Liosua, ia, e faaauauina le tautua faifaipea a lau siufofoga o le taeao fou i lalo o lana polokalame ua taua o le Lupe Faalele. E faaauau atu lana tautua, ia, ua lava lau fita faafofoga Samoa i aso taitasi o le vaiaso. Ia, e manatu foi o ou sa ma ou faiga, o ou paia, ia, ma ou gafa tautupu, mai lava i le vavau e oo i le faavavau, mai lava i le taisamasama o le Tuimanua seia paia ia le fili ma puletuu o le nofoaga na tauiloa ai Malo, ia, po o le tai ulaula o le tamaitai. O ou sa ia ma faiga e leai se vave, leai se poto e mafai ona toe autalaina, ia, ma toe faatulaga ou paia ia. Ua uma ona ave le tapui mai outou tuaa ma ni o tatou matua mai le amataga o Samoa, ia, e leai lava se isi e mafai ona anaana ma ia toe suia ia vaega. Ioe, o le mea lea e momoli tele atu ai le agaga faafetai Samoa i lau fita faafofoga. Ia, matou te agai atu foi la matou faatalofa ia te oe, ia, aua o oe lava Samoa o le fue lavelave o le i'a i vivia. Ioe, leai se iloa, e leai se tomai e mafai ona ia autalaina vaega uma ia. O le mea lea, ia i ai le talitonuga, ia, tatou o ia i le amataga o mea uma, ia, e ave i ai le tatou faamua ma le tatou faamuamua, ia, ona tatou agai foi lea i tatou mataupu talanoaina o lenei aso. Pei o le ua e susu ai le lalolagi nei, e ola ai au matupu ai o mea totoina i le Atua, ia faapena o matou loto nei, to mai le ua aoga o lou Agaga sa. Ia tupu ai le fua lelei ua luluina mai, ia fua mai ai ia tai selau o fua e aoga ai le Atua, ia faapena o matou loto nei, to mai le ua aoga le Agaga sa. Faafetai tele le Atua lo matou Tama e, ua aulia ma le manuia lenei ituaso o le vaiaso lona lua o lenei masina, a o le masina aupito i puupuu le faitauina o masina o lenei tausaga. A ua matou agai atu e molimoli atu le agaga faafetai e tusa o lou agalelei faifaipea i lo matou ola. mai ai le taoto ifo i le afiafi ma le ala ae i le taeao, po o le ala ae foi i le taeao ma le taoto ifo i le afiafi. O lau leoleoga i le ulufafo ma le ulufale, o le o atu i feau ma galuega, o a matou fanau i le o atu ma le foi mai i faleaoga. Ia, ma so o se lavasiga a le tagata lava ia feagai ma lenei aso, le Atua faafetai tele. Malo pule, faafetai alofa, faafetai i lou agalelei ua aulia ma le manuia. Tele feau feagai ma le tagata i lana sailiga malo i so o se vaega o lenei lalolagi. Nai o matou matua tausi, po o le fala maula le mulila, tapuaia ma talotalo atu e tapuaia faiva o ana tama fanau i so o se tafa. A o le matou tatalo tamae, ia faafetai. Faafetai tele i lou agalelei e te tausi ai lo matou ola i so o se vaega o lenei lalolagi o lo o agai i ai sailiga, o faigamalaga i luga o le ea, o le vasa, ia aemaise foi luga o le ala. Tamae matou te tatalo, ia e faataunuuina ma faamanuia i so o se mea o lo o agai i ai le tagata o lenei aso ma ona fuafuaga. O le tatalo, mafutaina i matou i lou Agaga Paia, aemaise foi le tautua o le a faia nei. E leai sou malosi, leai sou iloa, e leai si poto faapitoa e feagai ai ma i latou e mafai ona o latou lui ni mataupu e talanoaina, a o lau afio matou te malolosi ai, matou te faia ma le mautinoa, a o so matou lagolago i le faigamalo a lo matou atunuu, ia ma ni tala fou foi o lenei atunuu o lo o matou nonofo maumau ai, ia tamae faatonutonu folau, faagagana le vaivai ma le le atoatoa. Se taimi foi o muamua o le a taape ma malolo, tausi oe lo matou tamae. Taoto ifo faatasi mai lau afio i se taimi o muamua o lenei po, ia viia oe i mea uma o matou faia. Valaau i lou suafa Iesu o matou ole, magalo ai matou i lou suafa, no Iesu ua valaau ai. Amene. Ia, e talitonu Samoa o lea ua uma ona ave le tatou faafetai i le Atua, uma ona ave le faafetai ma le faamanu o le viiga ma le faaneetaga. Ioe, e ui ina le taitai lava tatou upu e molimoli ai ia lea vaega o le soifua ma le ola, ia, ae ou te talitonu e le mafai foi ona e faaletonu oe i le taimi e te mafuta ai ma ave i o tatou Atua mea o lo o moomia, o le faafetai, o lau faafetai i tusa o lana tausiga ia oe lava ia. E pei o lea ou te taitaia lautele ia le tatou tautua ma le auaunaga, ina ia mafai ona tonu ma sao mataupu o ni mea mafai ona tatou talanoaina, aua ne i faia ma le tulaga o ni tala faatupu po o ni tala faalogo, a ia saili mautinoa, ia talanoa ma le mautinoa. O le faamoemoe maualuga lava o nei mea, o lo tatou manatu alofa i lo tatou atunuu. Ioe, aisea? Pei ona ou fai atu, e lua lava vaega, o le lelei ma le leaga. O Samoa, ioe, e tumu i tagata e le o i latou foi e ita le loto. O i latou e a foi, e maua i latou o lo o eva i le laufau, leai se popole. E ala ia le taeao inu le ti, ioe, e leai se atuatuvale, ioe, e tafao lava le mafaufau o le toatele, ia aemaise foi le tupulaga talavou. E i ai foi latou e mamafatu le mea o le vaavaai i le fatuaiga. E i ai foi latou o lo o feagai ma galuega i totonu o galuega ioe Matagaluega a le Malo, maua foi i latou o lo o galuega tumaoti, kamupani tumaoti, ia o totonu o nuu ma afioaga, ma so o se mea o lo o faapena ona aafia ai o tatou tagata. O le polokalame lava la ia, polokalame e lautele la tatou vaai i so o se vaega. E aoaoina uma lava i tatou, i ai i latou e i ai le poto faapitoa, e i ai foi nisi o i latou e pei o lo o taumafai lava e faamanino ia so latou foi pitolaau e tau faailoa ia so latou foi silafia ma so latou iloa. Ioe, a o le agai ai o le tatou polokalame, o lea ua savali i le 8, 9 tausaga, e le o toe laitiiti. Ioe, ua matua ia le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou feagai ma le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu. Aso Gafua lenei, o ananafi o le Aso Sa, ioe, sa feagai ma sa feagai ma lana aufaigaluega totofi, ia aua lava ia le folafolaina o le feau paia a le Atua i lea falesa ma lea falesa, i lea pulelaa ma lea pulelaa. Le se ua tago atu e tau sue atu ia le manatu autu o le aso ananafi. Sa'i mea se i tau mamao tele i lalo. Ia, lea. Manaia ia le mataupu o le aso ananafi i le Tusi Faitau Aso o le EFKS. O nei le aso Gafua ia i matou, o ananafi ia le Aso Sa. Tusa o ananafi na tele pei na tele ina faamatuu mai ai ia nisi vaega o le tatou atunuu. A o le feau ananafi, o lona manatu autu, o le vaiaso, mafuta faatasi i le tino o le Ekalesia i pe sao, ia, na manatu na o le vaiaso. Mafuta faatasi i le tino o le Ekalesia. Yeah. Unity in the body of the church. A o le Tusi Faitau la o le lautusi o le Salamo 133. A o lona fuaiupu muamua o le 3, Salamo atoa, na o le 3 lava ona laina, 3 lava ona fuaiupu. Sa i ai la le feau o lona manatu autu ananafi o le mafuta faatasi, unity, mafuta faatasi. Sa lauga ai foi le matou faifeau. Ou te talitonu foi o na laugaina uma e a foi e falesa o le EFKS ma le EFKS i lona tusi lea o le Salamo, lautusi o Salamo e 133. A maua sou taimi na e faitau ane le i ai. Manaia foi ia o le vaaiga lautele foi lele o le pei o lea e avatu i luga o le a foi o le manatu autu mafuta faatasi o le aiga, o le nuu, o le ekalesia, unity of any organization. Mea o le omai faatasi. Ae te iloa le feau ananafi na feagai ma le apo, ma le tatou faigamalo. Ioe, o le valaau atu, omai faatasi tatou te a, se i o tatou faua faatasi ia le poloketi lea o lo o ia se taimi ou talanoa atu i le mea lena, a o le taua o le na manaia lava le mea na i ai le ia le feau a le matou foi faifeau ananafi. A o lona matagofie ma le ute o le mea lea, o le omai faatasi, o le po o le omai faatasi. Leaga e a e tilotilo i ai in real life, e le mafai ona tupu le mea lea o le uma ae o le tausaga. Ioe, e tatou te vaai foi aemaise la fafo nei, Amerika, o Niu Sila ma Ausetalia, tatou te molimauina le mea lea. O le a? E once a tatou te nonofo eseese ai tatou alu tama ma, ioe, alu le uso ma le tuafafine fau le fale, ma e tupu i ina le fealofani. Ae tatou te nonofo loa i lalo o se household se tasi. Ioe, faigata ona tupu aisea, leaga o tatou o tagata ola. O le feau lava la ia ou te tilotilo lona lautelega. E le o tatou te le o vaai i le mea foi lele a mea tatou te unity ia paleni mea uma i taimi uma. E le mafai ona tupu. E le mafai ona tupu. Ioe. A o le auga o le mea lea o le tatou omai tatou te omai faatasi, o tatou nonofo i le fealofani ma tatou, po o a feeseeseaiga. Leaga e i ai lava feeseeseaiga. E leai lava se taimi, leai se aiga, leai se, e uma ae le tausaga, na o le pepese lava aleluia ma osana. Aua e pei e faapena le vaai a lautele a tatou i le mea lea o le feau lea, le Salamo le 133, e faatusa ai ia le mea o le omai faatasi ma nonofo faatasi, se mea e lelei o uso, e nonofo faatasi. I le a? I le fealofani. A tatou fetagofi e talatala i tua, tatou iloa laia lea, i le taua o le a? O taimi e tatou te feeseeseai ai. E i ai le taimi tatou te fetuatuaai ai, feeseeseai. Leaga o le uiga moni lena o le soifuaga. Tatou te talanoa loa i le mea o le mea e tau, ioe, e le mafai ona uma ae le vaiaso faapea o lagi lelei mea uma. Leaga foi o le natura o tatou e faapena. A o le mea o le taua o le omai faatasi, o le a le taimi e a foi, e fetotoai ai manatu ma lagona. But at the end of the day, ia iloa lava o mai i le mea o le a? O le iloa e le tagata alu i lalo. Ioe. O ai ua i luga, ia iloa alu i lalo. Ia iloa, ia uma ane le aso, uma ane le vaiaso, ua iloa le mea o le lagona e le tagata o lona faaletonu. Ae le mafai ona tatou fai mai tatou te fealofani i le tausaga atoa. Tatou faapea lea na le, ioe, ioe, smile mai, smile atu. All year round e le mafai ona tupu. Le mafai ona tupu le mea lena. Ioe. O le faleaoga lelei la tatou te ave i o tatou tagata, faamatala i tagata, leai. Ioe, ne i te i o tatou aveseseina le mea o le tatou nonofo i le fealofani na o le atamai ata atu, leai ni mea, leai. E aoao tatou, ia o tatou iloa, o a mea tupu i le va o tatou ma ia o tatou iloa, le mea o le va fetausiai, le va tagata, le va fealoai. O i, e oo ai mo mea o ekalesia. E i ai, e mafai foi ona tatou vaai le mo le mea o le taumafai e lagalaga mea mo le nofo lelei o le ekalesia. Na tatou te vaai i ai. Ioe, e pisa. E pisa i mo mea o fono. E pisa i mea faapena. A o le faaiuga lava o mataupu, faaiuga o le aso, ia o tatou loa le mea tau o le alofa o le Atua, le va tausi, le va tausi o tagata uma. Ioe, e iloa ai e le tagata lona va ma lea ma lona va ma lea. Ia lena. Ae aua ne i ai ituaiga faleaoga foi lele faapea ia na o tatou omai lava tatou te fealofani ma tatou nonofo, e le sao. E tatau ona talatala i tua faleaoga o mea ia. Ioe. E sao lau tala lea e fai atu. E le mafai ona tatou omai lea ua fai mai le Tusi Paia ia lelei, ia, e lelei lava lou tago e, pe lelei lava lou tago e fai ma faitau atu. le lautusi o le Salamo e 133, feau na ananafi. Faauta, o le mea e matua lelei ma le matagofie lava, pe a nonofo faatasi lava o uso, ua tusa ma le suauu lelei i luga o le ulu, na tafe ifo i le ava, o le ava lava a Arona, na tafe ifo i le ua o ona ofu, e tusa ma le sau i Heremoni, ua toto ifo i luga o mauga o Siona, auā na poloai le Alii ia oo i ai lana faamanuia, o le ola lava lea e faavavau. Faatusa le mea o le nonofo faatasi, faatusa le mea o le fealofani, o le uu manogi, tafe ae i le ava, tafe ae i lavalava. E le o taua mai lavalava ae pei o lava le kola o le ofu. Faamatala ai le mea o le sasala o le manogi, o le a? Mea o le nofo lelei o tagata, o le tausi o le va tagata. Faapei la ona tausi? E i ai taimi tatou te feeseeseai ai manatu ma lagona. O le mea taua lava lena sa tatau ona tulei. Ioe. Leaga aisea? O lea fai mai le tusi, le Salamo e 133, faauta o le mea e matua lelei ma le matagofie lava pe a nonofo faatasi lava o uso. A talatala si fuaiupu le tasi, talatala i lona loloto ma le... E le na o le tatou nonofo ata mai ata atu. E le na o le tatou, ioe, i totonu o le fuaiupu lea, e i ai ia ona lapelape, e i ai ona lape, e i ai ona, e i ai taimi tatou te feeseeseai ai. A o le feau molimoli, ia fai ma mea manogi lelei le mea o le a, o le iloa e tatou tausi lo tatou va tagata. A oo mai ni pefea, a o tatou faaletonu, ia o tatou iloa ona fai se faaleleiga. At the end of the day, ioe, tatou te iloa o a ni mea, ni patupatu, ni mea na tatou ui ai, ia o tatou lagona e le tagata le loto maulalo e, ioe, faapea atu ai, ia, si ou uso, nai ou matua, faamalulu atu, ua sasi foi au. Ioe. O i ina, leaga e le mafai ona tatou ola i le mea la le tou te faitau atu loa fai mai se mea ina a lelei o uso ae nonofo faatasi. Samoa ou te fai atu e tatou nonofo faatasi i lalo under the same roof. Uso ma ni a? E le o le faamoemoe lena o le fuaiupu lea. E le o le faamoemoe lena o le Salamo lea. Ioe. O a ni mea faapea, o a ni pefea e ono tutupu i lo tatou va, ia o tatou iloa, e i ai le Atua e manino ai mea uma. O le Atua ia e aoao mai ia i tatou i le faaiuga o le aso, ua tatou iloa, ioe, faamalulu atu. Ia o tatou iloa, no i lalo. Leaga e o upu a le tatou atunuu o le tali filemu e liliu ai le ita. E gau le sila i le fai, e gau le sila i le fai. O a uiga o ia mea? E loloto, taua. Toa o le taua na o lau lena tilotilo, leaga e tatau ona talatala te isi le tatou vaai, ma ia tatou tilotilo i le reality o le soifua ma le ola. Ioe, o lea. O le tele o mea, aemaise lea ua ta experience ina i lota, seasea tutupu se fealofani i mea o le nonofo faatasi i se, under the same roof. Ioe, o aiga. Seia vagana ua o le isi ulugalii e o e sue se lau fale nonofo ai. O i ina e toe aumai ai lagona o le a? Ia omai tatou eva. Omai. Ioe, ua fai faapena le uiga o le olaga. Ia, o au la lea, lea la ua tofi e le matou faifeau e, afai ae misimisi ia ni a tatou polokalame o lenei vaiaso, ia, se fai ma tuu mai se avanoa o lea, o au lea tapena e faia la le matou lotu i le Aso Sa nei, lea la sau. Ioe. A le oo ni tatou polokalame o nisi afiafi, ia outou silafia ai. E le sili ae foi tatou polokalame ma tuuaiga, ioe, i lau tapenaga. Aua se upu mo si a matou tamai Ekalesia i le vaiaso o le a sau, le Aso Sa o le a sau. Ioe. Lena ou te faamalulu atu ai foi, ia, pe a misimisi ni tatou aso o lenei vaiaso i tatou auaunaga, ia se i tuu mai se i fai sina avanoa, ia e tapena ai foi, ia aua le upu a le Atua mo le Aso Sa. Ia o lena, pei o le taua lena o si puipui o le lautusi, na o le 3 lava ona fuaiupu. A o lona taua lena ia i tatou faamatala i lona aotelega, ia sasala i o tatou tagata atoatoa le manogi o le mea o lea, ia iloa tausi le va fealoai, ia iloa ona feavatai, ia iloa ona ui i ala maulalo. A faamaualuga le isi tagata, alu le isi i lalo. Tatou te tau fai feaei loa, ia o le mea lena o lea e pei e tele ina lapataia ai tatou. Ioe, ia iloa e le isi tagata alu i lalo. A faapea ua maualuga tele le isi tagata, ia, e i ai foi le taimi e faamaualaloina ai e le Atua lena tagata. Ae aua ne i o tatou ese ma le manatu lea Samoa, e le po ifo le aso, o lelei lo tatou nonofo lelei. Ioe, o le upu fealofani e le faatusaina, e le faamatalaina i le mea e tau na o le atamai ata atu. E le gata i ina le faamatalaina, e le gata i le toe fai atu, e ese lou alofa ia te oe, ese lou lelei, ese le, ioe, e le gata i ina. A o le mea o le tatou o faatasi i taimi leaga o le soifuaga ma le ola, o le tatou o faatasi ma tatou ui faatasi i taupatupatu, ae i mauga ma ifo i vanu, tatou te faapena. A o le tatou gafatausi lava o le tagata lava ia, e i ai taimi e mafolafola ai mea o le soifua. A o ai e faamafolafolaina? Ua uma ona aumai e le Atua, ae le sau la le Atua e faamafolafola alo o tatou. Mea moi lava le tala lea e fai atu. Ua uma ona aumai, a lana tusi lea. Lea, o lana tusi lea. Ua e taatia uma mai ai ia, e outline uma mai le tusi lea. Ioe. A o le faaleleiga o tatou, e fai e tatou. Ia o tatou iloa, ioe, tausi le va lea. O le taimi ua taumalepelepe le va, a o le taimi, at the end of the day, you should know, and I should know, how to get back to the middle of the road. Ea, e savali ai. Lena. So le uiga la o le tala, tatou te, ioe, e i ai lava taimi tatou te e fepisaai ai i luga o le ala. E alu ma tofu i fafo, alu ma tofu i autafa, alu ma tofu i autafa. A o le mea sili ona taua, ioe, this is the road. This is the middle of the road. Amata mai i, tau i le destination. E po ae ma tatou te oo i o, ua tofu faafia tatou alu ese mai. A ia o tatou iloa, how to get back to the center of that road, to the middle of the road. Tatou te iloa loa ona fai le mea lena, tatou iloa loa laia lea. Mea la na e tau o tatou nonofo i le fealofani. Tatou feeseeseai, te pei foi o mea lea e vevesi ai le tatou Malo. Tatou te fai mai lava feeseeseai ma lagona. At the end of the day, e manatu lava le Itu Agai e limit lo latou finau vale. E oo i le faaiuga o le vaiaso, e le mafai ona sopoia e le Itu Agai lo latou faapea, se i o matou finau, leai. E i ai lava le taimi e alu lua faapea e le Itu Agai ma le Taitai o le Itu Agai, ae leai, e tatau lava ona tatou toe foi i le mea lea faapea faapea. Leaga o le faamoemoe ola o le Atua, o lo tatou fealofaniga, e fua i luga o lo tatou iloa suisui le masae ma toe fonofono masae na o tatou faia. E le i faia e le Atua mo tatou, na faia e tatou. E ala i ai le ituaiga mataupu silisili lea. E alofa le Atua i le tagata e muamua iloa ona alofa ia te ia lava. E fesoasoani, God will help you or whoever can help himself or herself first. E sao. Le uiga tonu lea. E fesoasoani mai le Atua i le tagata po o tatou o e e muamua ona iloa fesoasoani ia i latou lava po o i tatou muamua. Ae le mafai ona aapa mai le Atua e fesoasoani ia tatou. Ae tatou te le iloa fesoasoani tatou ia tatou lava. Ioe. Mea la na lea ona e faauiga e sese ai le tatou apaapa ma fai faapea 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 leai. O si mataupu silisili lena ou te tilotilo i ai. O le taua foi lena o le mea lea le feau lea ananafi. Talatala te isi i tua, faamatala i le Ekalesia, e leai le natura o le olaga, leai se faalapotopotoga e uma ai le tausaga na o le talie, e na o le fiafia, na o le ofoofo alofa. Leai se mea faapena e tupu. E le tatau ma a faapea se mea faapena e tupu, ua tatou laa ese ma le nature o le Atua perfect. Ioe, leaga o le nature, o le natura lena o le Atua is perfect. Tatou e leai. O tatou e leai. Mea la lena lea na ou fai atu, pe a o tatou talatala le lautusi lea, ma faamatala i lau Ekalesia, vaai outou. O a taimi e fetotoai ai manatu ma lagona, o le feau o le manogi o le mea lea e manogi lou tino, manogi atoa i mau lavalava, o le a? O le tatou iloa ona tatou toe omai e tausi le va tagata, e faaleleia ai ni mea ua maanuminumi, e faaleleia ai ni mataupu e le o tonu. Leaga o le natura lena o tatou. A lea tatou te vaai i le lalolagi nei, e oo lava i lenei atunuu tele. Ioe. E leai se mea e le mafai ona tupu le mea o le tatou nonofo i le fealofani i le tausaga. Leai. O le upu fealofani lea, e faamatala mai, leaga o le mea lena na ala ai na aumai e Iesu, ioe, i le ausoo. Ae ou te le i afio i le lagi, ou te le i foi i le lagi. Tautuana ma outou, Peteru, Ioane, ioe, ma outou uma na. Se o le a le feau? Ia outou fealofani. Knowingly, Jesus knew exactly e le fealofani le aualii ia. Iloa lelei, manino ma malamalama lelei. Aisea, a foi le kaufao po o e nofo i le isi itu, o e nofo i le isi itu. Ae tatou te le iloa, e laiti lava mea e aumai i le Tusi Paia. A o le olaga atoa o Iesu ma ona soo i le 3 tausaga, tele mea e le o faamatalaina i le Tusi Paia. Na o Iesu lava na te iloa. Ioe. Le feainai. O le ala lena na ala ai ona toe aumai le feau lea. Iesu, lau alu. Ae vaai outou Peteru ma outou uma ia. Lau, na ia ua o e. Se fealofani. Fealofani. Alofa le isi i le isi. Aisea, manino lelei Iesu i le tatou natura. Lea la fai mai le Salamo lea. Ioe, faauta o le mea e matua lelei ma le matagofie lava, pe a nonofo faatasi lava uso. O totonu o si faitau lea, e i ai totonu le mea o lea, feitagai. E i ai totonu le mea o lea, femisai. E i ai totonu le mea o lea, o le felotolotoai. A o le feau o loo moli ia fai ma mea sili ona manogi, loutou iloa ona tausi loutou nofo lelei. O tatou va, aua ne i faaiu ae i le a, lea la e fai mai upu, aua le fasi o tagata. Aua le a ma le a. Ioe, e le tatau ona na oo tatou i le tulaga lena. E tau te pisa. So le, a tatou le pisa e ese pageka e omai tatou. E feeseeseai manatu ma lagona. Aisea, leaga o mea sili tatou te finauina i mea o manatu ma lagona, e afua mai ina ua uma na vevesi i mataupu, a o le loto mamā o le tagata na te toe taliaina ai, a se pei uma o au lea faaletonu. E pei uma o au lea tausasi i se mea sia. Ia, malilie ia. Malilie le tatou vaega. Ioe. E manatu foi o lai o le, ia, na. O i ina e taoto ai le manogi o le uu manogi e tafe ifo le ava o le ava lava a Arona seia oo ae i le kola o le ofu, o le kola o le ofu na te faamatalaina ou laei ma ou lavalava. Ua sasala ai le suauu manogi, o le a? O le nofo lelei. Ia, amata faapena ia sau tala o lenei aso. Uma ona fai le tatou lotu, faafetai i le Atua, manuia foi i fuafuaga a le tagata lava ia o lenei aso. E i ai nai mataupu taua e fia pai ai lau talanoa. O le taua o mataupu e tulai mai Samoa, a i ai se isi na faalogologo i le saunoaga a le Afioga i le Palemia, na fai mai e moomia le tatou omai, e omai faatasi. Tatou te pulupululima faatasi ina ia, i le poloketi lea o lo o tapena nei. E i ai lau post na ou tago atu nei atu ai i luga. Challenge, pe lui e le susuga a Tuilaepa ia ma le alii o Sioeli Lalala Polokalame foi lele ua le ua le toe vaai atu i le siapo lautele. Ae la pei sau ana o le faatalanoaga. Challenge la toalua lea ia drug tests ma pei e talaula i ai. Ma ua lau ai foi le pepelo. Ave ai le tala pepelo. Ae e le o so'u manatu na avatu, o le o i ai so'u manatu foi lele i le faigamalo ia faanatinati. Pau lava le uiga o so'u lagona, ia faataunuu. Leaga foi la o mea ia o tatou fili, o tagata lea tatou te galulue faatasi. O fili ia tusa o le opposition ma le faigamalo, ioe, e tau fai fetuiai lava. O le taua lea o le mataupu lea na ou amata atu ai. E fetuiai lava, but i le faaiuga o le aso, i o latou loa, e le o latou e fua i ai le mea o le femisaai. O le a le mea lea na femisaai? Ia manuia le atunuu, ia manuia Samoa. O le tagata la e finau mo sona ia lava lelei, o i ina la e ave i ai le faaiuga e le o le manatu lena o le Atua. Pe tatou te femisai lava, pe fetuiai lava manatu ma lagona o le faigamalo ma le afoi ma le ma le ma le ma le afoi ma le opposition. A ia iloa lelei, e leai o le mea o le taua le mea o le o le o le va tagata e iloa ai le mea e tatau ona fai ma le mea e le tatau ona fai. Ioe, e pei o le mea lena e tatau pea ona manatua e o tatou tagata Samoa, ina ia mafai ona o tatou iloa le taua tele o le mea lea o le tausi o le va tagata. E moi lava la tatou vaai atu ia Tuilaepa, o ana upu faasausili, o ona lagona faasausili, o ana mataupu taufaaleaga. A o le naunautaiga, at the end of the day, ia iloa e Tuilaepa, o la e na te iloa lana mea na e fai. Ioe. E le mafai foi la ona oo Tuilaepa to the limit, ua leai lava se mea ua oo lava i faapea atu mai loa e ave e loka. Leai. E alu alu lava, e faalogo atu lava Tuilaepa ua oo le gila o siana le mafaufau i le mea e gata ai. Ia uma loa. So lea lava la tatou te tilotilo, e iloa e tagata nei, tatou te iloa uma le limitation o mea uma. Ia o tatou iloa ona le taua o le mea lea, o le omai e nonofo. E le o le omai tatou te nonofo faatasi, meaning ia tatou omai e tatou te nonofo faatasi. E le o lau na tilotilo i ai faamataupu silisili o le mea lea. Ioe. Tatou te vaai o a mea e mafai ona tatou faia, a ia o tatou iloa ona fefaamagaloai. Lea ua agai mai le tatou Malo i lenei afiafi, se i ma talatalanoa laitiiti foi i le vaega o le tatou First Financial Security. Ioe, ia po o le vaega foi le insurance, life insurance. Ia, lea ua agai mai ia le afioga i le alii le representative ia o le foi auaunaga. Ia, ona faaauau atu ai lea o lau talanoa i le tele o mataupu fia talanoaina. Ia. Ia, malo le soifua i lau tofa ma ioe, Mataafa, malo le soifua manuia. Malo le soifua manuia. Ia, afio maia. Maia o le tapu nei aso, ma le faaaloalo. Ia, soifua manuia, faatalofa atu foi i lau susuga i le Faatonu, ia, faapea foi lau auvaa, ia ma lau faafofoga foi po o le au o lo i latou foi o lo o maimoa mai i faasalalauga po o le auaunaga a le taeao fou, siufofoga o le taeao fou. Ia, malo le soifua ma le lagi e mama. Malo le soifua, malo le soifua i le, ia, ua o a mai le aiga, o a mai le tau i nai Oregon. Tusa o nei lea e poga nei faasolo koe taeao lea faapea e tatau ona pau ai foi sina pau ai le snow. Ioe. Ia ua snow. Ia, tusa o le o usually lava masani lava ona snow i vaiaso la nei o Fepuali. Ia, e uma atu loa lava i pei o faaiuga o Fepuali, ia pei la lea ua matauina ua la snow le vaiaso lenei. Ia, ae o lo o manuia foi le aiga. Malo, faafetai. Ae ta te le i o i le ta mataupu, ta mataupu e afua ai ona ta talanoa o le life insurance. Ae se i ou talatala atu nai mataupu ia, po o le a foi sau vaai faale-tagata soifua i le tulaga ta mai i se o le a sou finagalo, aua ua leva ona i tua le faalauiloa mai o le na ona faamataosi mai lava o le forensic audit, e le i faapea a mea ua pei o lea ua faamataosi mai e le Afioga i le Minisita. O le taua pei e i ai mataupu, e le i aumai uma mataupu e 13, ae pei na o le 3, na o le 5 ea na o le o i ina i fea foi le malae vaalele i ina i Tiavea, o le Falepuipui i Tanumalala, ia o le tsunami, ia oi leai e le o le tsunami, e le i sau ai le tsunami, o le a foi le COVID-19, misela, ia ma le vaega moli eletise mai tua. Ia taoto o le a ta le auiliiliina ia vaega ia. A o le saofaiga lautele, e te talitonuina e i ai se amiotonu, e i ai se sao i le faamataosi lea ua faamataosi mai e le Afioga i le Minisita ia pauga talalelei, ia se vaega pei o lea e talitali i ai le atunuu. O le a sou finagalo? Ia, faafetai lava mo le faasoa. Atonu o lena e te silafiaina vaitau foi o le olaga sa alu atu ai foi i le tatou atunuu. Na ou faigaluega i private sectors, lea foi la le tamai nei lava lea na ou alu atu ai foi ou au faigaluega i le Iunivesite o le tatou atunuu. Ia, ia, i le tulaga lea. Ma e ou fiafia lava i le tulaga, e le o se mea fou lau faalogologo atu, a o le mea ou te fiafia i ai, o le tusa o lea ua o lau faanaunauga ia te au lava ia, a o faafofoga mai foi ia le susuga, pe a faapea o faafofoga mai ia Minisita, ia faapea foi le tama po o le Palemia foi o le tatou atunuu. O lou faanaunauga, ia aua ne i faapea expose ina. It's more than just expose le corruption. A ia fai ni ona ai, ia fai ni ai, ni ai o le mea lea o le corruption. O lona uiga o lau faamatalaga, ia le gata e ave molia, a faapea o le mea e lavea ai ma le Tulafono e loka ai, ia te au la e ao ona faatino. Aisea le itu lau susuga i le Taitaifono? Leaga o le taulia ia o le mea lea, o le vaai atu o tagata ia, mea ia e tau o foreign investors, tagata ia e fia o atu, lea la e manao le Malo e avatu, o le mea lea, o le kiliaina o le corruption. It's so, i lou lava faatauvaa, ma le tulaga na ou vaai i ai i le tulaga lea i le private sectors and also i totonu o le Malo, auauna, ia ua mea la lea faapea, it's a culture le mea. I le faaupuga lea e masani atonu faafofoga mai foi le atunuu ma i latou e deal ma mea ia o project tetele, mea lea e tau o le kickback money. Yeah, yeah, yeah. O le kickback money pei o faafofoga mai le atunuu. O le mea lea o le tau o faiga o tenders, e ui lava ina fai tenders, ae taamilo mai tua le faiga o le tupe e take care ai le tulaga lea. So e pei ona fai atu, o lea ou te tilotilo atu ia te au, e manaia o lea ua faalogologo atu i le tulaga lea ina saunoa i ai le Minisita o Tupe. Yeah. A o lou lava talitonuga na o au, o lau talotaloga ma lou taita lou talitonuga, ia e le gata ina faailoa, a ia i ai ni moliaga. E tatau ona fai ni moliaga aisea? O i le mea lea e tau e set ai le tones o a fuafuaga uma a le Malo, a o lea ua set ai i le pa, very high i le pa ia maualuga. O le a le uiga o le pa lea? Corruption, e leai se toleration, e le involve o le corruption, it's e leai, it's nothing, e a foi na le o le tulaga e le e deal ma le Malo. O lona uiga, e leai se avanoa o le mea lea tau corruption i totonu o a, o le faigamalo lea e tulai mai i le taimi lenei. E taulia la, aua na ona talanoaina, pei o lea ua faalogologo atu i ai, ia i ai ni moliaga. O lou na talitonuga i ai. Faatoa atoa la lou fiafiaga lau susuga i le Taitaifono. Ou te le faapea e tau ma sui leai, leaga you always pay the consequences. O le faaiuga na fai. A o lou talitonuga, ina ia mafai ona i ai le talitonuga o tagata i fafo, even ia i tatou lea le tau nei diaspora, o lea e i ai le trust. O lea ua i ai, it's a culture that needs to sweep out. Ia o si au na faasoasoa atu e uiga i le lipoti lea e i ai nei. I le tulaga lea, le audit report lea e i ai nei, o lau faanaunauga lena, e le o lea lava la e mataituina, po o le fea le mea e tua i ai. O le a la le tele o le gaogaosa ma le vevesi lea e fai atu ai, lea e, na foi ua e silafiaina le tulaga lea e i ai. Ia, faatoa uma le vevesi ina ua i ai moliaga, faamaonia moliaga, ia maloka loa. Manaia, manaia. Pei o lea ua ta manaia le vaega lea ua tapai ai Mataafa. O lea ua e mention-ina le upu tenders, ia po o lea e i ai le vaega foi tenders board, le mea, leaga lea e aumai tonu ai i le lipoti lea, e le gata la i tenders board, a o le tulaga o le mea o le visibility. Ia, pe tatou te tilotilo i mea o asiasiga foi e o e tatau ona mautinoa i le vaai a le Malo lea poloketi ma lea poloketi. A o tao mai la i le mea lea o le corruption, pei la lea ua e taua le corruption tau lava na faaiu i le mea, leaga a le oo i le taunuuga e oo i ai le mea lea o le corrupt, po o le corruption, e le iloa la po o le, ia, aua taua foi la le Tusi Paia, liliu a tagata le corruption tautau ai Iesu i le satauro. Le loloto lena o le corrupt na i ai, ia aua o mea uma lava nei, le mea tau corruption e agai uma mai lava i le Tusi Paia. A o le ta vaai lautele la i i, lea la ua e taua, ia aua ne i gata i le expose. Yes. A ia faaauau, ia tau i lona taunuuga. A lea la ua ta faalogologo Mataafa, lea ua faapea mai ia le afioga i le, lea ua faapea mai le afioga i le Palemia, o lea ua tuu atu i lima o le Ofisa o le Loia Sili ma le Ofisa o Leoleo. E te talitonu o i la lea la a maua ai sona taunuuga lelei o le mea tau corruption? Tui o lata faanaunauga lena, it's my desire. Yeah. It's my, kusa every avenue, every corners, pe ono fai atu. It's a culture yeah. that needs to sweep clean. Ia makua'i, e le gata i nga sweep. Ke o koe ngā mea le fai e le milikeri. A kiligi tātou le milikeri. E oo i corners foi ia o tulimagu uma. A, ngā ngā atu a tama matu ngā ngā faapea mai tunga le pe longo wing. Every corners. Yeah. I tonu o le Malo. Fai. Kiligi. Kiligi ai kiligi e fai e moliaga. Molia lava i le mea e tatau ona i ai. Face i le Tulafono ma le mea e tatau ona oo i ai. Manaia. Ia, Samoa, o lea ua maua foi le sui tatou te talatalanoa ma tatou fetupa'i i vaega ia. O le end result lava la o lenei mea talitali ai le atunuu, o le falepuipui o le tagata. Ia, ia. O le falepuipui o le tagata. Ona iloa laia lea, e sao sa fai le forensic audit. O le sao lea. E moni pei ona fai atu ai i le taimi a ou faiga, lea e avatu le background i le taimi o faigaluega. Yeah. It's a culture that needs la silafia tui. E pei ona fai atu. La e silafia e latou. La e latou te iloa, latou te iloaina. Latou te iloaina. Ia te au la, it's about time. It is a must. Ae pei ona ou fai atu, o lata faanaunauga, pei o lea na saunoa i ai le susuga a le Palemia, taatia lava le va fealoai lea i i. Le va fealoai lea i i. A ia maua, ia set le tempo, pe set le tune po o le pa e le faigamalo a le FAST lea ua tulai mai nei. E le faatagaina mea tau corruptions i totonu o le faigamalo lenei, period, uma. Yeah. Manaia, manaia ia le mea lea ua pai ai ia le ta talanoa. O le mea, o lea ua i ai le tatou loia fou, loia sili. Lea e le i maua mai ia se tulaga o le vaega o le Komesina o Leoleo. O le a sau silasila i le Komesina talu ai? Lea pei o lea ua matie mai, pei o lea ua agai mai ina expose mai mea faaletonu i le Komesina talu ai. E pei o lea ua amata ona vaaia e le atunuu mea le manuia. Sa, le a sou finagalo, e tatau na toe agai ia se samagia i le Komesina talu ai? E pei lava o lea na avatu lau faamatalaga a Tui. A manao i lou lava talitonuga, e le o se tauimasui. Ia, ia, No, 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 e leai. A o lea, pei ona fai atu, a, o, a, a, a manao e kiligi le corruption, ia, ia sa, ia moni lava le kiliniga o le corruption. Ia. O lona uiga, e oo foi tagata na involve lea sa i ai. Aua o le teloina o le okika lea, le audit report lea, e foi i tua i poloketi la i tua. Ia. E oo i ministry lea na i ai. Sau uma. Ia. E oo foi la faapea o lea i ai le Komesina o a foi na leoleo lea na ai, po o ai lava, even CEO po o ai tagata ia lea involve ai. Lea la o i e taunuu tonu ai lava le mea lea, pe a faapea. O le taunuuga, se i ma le aa. Ia. Mataafa lea ua ou vaai atu lea ua resign, e le i leva na join ia le sa fai ma Komesina o Leoleo. Galoma ae sau ua maua lana tusi loia. Join loa le AG, le ofisa o le foi, Attorney General. A lea ua toe aumai nei, o lea ua resign. Faamatala le aso sau vaai faatagata sitiseni o Samoa, a o ta i ai le mea lea o le corruption. O le a le mafuaaga, lea e le i atoa se tausaga talu na i totonu. A o lea la ua toe ave i totonu lana tusi faamavae. As a lawyer. Tatou te le iloa foi po o le a tonu fea le aoga loia na faaaoga ai. Ae pei o lea e tutupu mai pea ia mea ia, a o lea lava e faagasolo le tatou faigamalo. O le a sau vaavaai? E i ai se mea tau iteite mai, aemaise foi le alii sa i totonu o le vaega sa fai ma Komesina o Leoleo Samoa, ae tupu faalavelave, taua ai le igoa, galoma alu sue le faaloia, ae sau alu tonu ai i le ofisa o le Loia Sili. O i ai ni mea, o au ia ou te tau manatunatu, e i ai mea na ala ai ona fia alu i totonu o le ofisa lea. A o lea la ua sui le ofisa sili, lea all of a sudden ua sau le tala ua faamavae. O le a se finagalo? Manaia le fesili, e atonu e tele lava foi ni ona mafuaaga. O tusa o le tasi lea mea ia e manino lava ma ia mautinoa. A faapea ua foi na lea ua alu i le loia, lea ua faamavae pe alu i lona uiga pe serve alu i se Masalo po o atoa tausaga e mafai ai ona alu serve foi lele e mafai ai ona fai sana ia practice. E le fesiligia le tele o le tupe i le mea lea, fai lana ia practice. Pe a faapea o le tasi lena tulaga. Ae e mafai ona faapea la na te iloa what is the best for him. Ae a faapea o lea e sau le audit report lea e lavea, e lavea ai ma, o lea e i ai ma ni, ma ni poloketi o lea e i ai foi ma ia i te taimi o lea na, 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 o lea na Komesina ai o Leoleo. A faapea atonu na na te silafiaina po o le a le tulaga o i ai. And I think o le best way lava, o le isi lena best option for him. If he knows o le tulaga e ono afaina ai, ia, ua tatau foi e tatau ona ona tulaga lea faamavae mai pe a faapea o lea ua amata pei ona fai atu, o lea ua amata le suesuega, o lea ua amata na na sweep i le mea, clean the swamp, you know, pei o le faiga a Trump, clean the swamp. Yeah, right, You know, right. O lona uiga la po o fea le pei ona fai atu ai i le tulaga lea, e, e, atonu e i ai lava ana ia foi i reason why. Ia, ou te talitonu, o lea ua amata le na savalivali atu lava le mea lea o le o le o le faamamaina mai mea ia o o o auala palapala e faatino ai galuega ma poloketi tetele a le Malo ma auala a e le talafeagai ai e faatino ai auaunaga i totonu o le i totonu o le Malo ma totonu lava o galuega a Samoa. Malo, malo. Ou te manatu e le o toe na ma le laina, na foi ua e silasila ae ma e vaavaai ae i le tapenaga a le Malo i le aso ananafi. O le sa i ai vaega muamua i lalo o le taitaiga a le tamaitai a le Sao Faapito pei sa fai vaega. Ioe. A o ananafi, aumai tufa faatasi uma lava itumalo e 48 ona o lo o toa i ai itumalo e tolu o toa. O lo o aafia ai Lufilufi, o lo o aafia ai Siumu ma Faasaleleaga numera 3. Taatia la le vaega lena e talanoa mulimuli i ai. A o sau lava silasila i le faagaoioiga e le Malo o lana poloketi lea, 1.8 million lea na faaalu ai le 91,800,000 yesterday. Lea sau silasila o o i ai le atoatoa i sau vaavaai o le sitiseni Samoa ma o ta pitonuu ma o tatou itumalo e taua le mea lea na faatino ananafi i le ave uma i itumalo i le taimi e tasi. E manaia ia te au le mea lea ua fai. O le mafuaaga e ala ai ona manaia ia te au, e faigofie ai ona o le mea lea ona control. Lua, e faigofie ai ona vaavaaia. Keep a count on it. O lona uiga, e taulia ai lava le mea, okay, tusa o lea ua tatou amata faatasi lava o aiaiga uma nei. O aiaiga uma nei i le faiga o le mea. Lea foi ua faamanino e le, manaia foi le mea lea na saunoa i ai le susuga i le Loia Sili. Loia Sili. Ia manino lava le pitolaau i le mea lea, i le tupe lea i ai. Property a le Malo. Yes. O le ina la e manaia ia te au. Aisea? I le tulaga lea o lea ua manino ai auofala i le faiga o poloketi nei. O lona uiga, o le mea foi lele, ua pei lava o se i tulou, o lea ua pae ia vaa, ua o faatasi lava. E ilogofie lava la vaa ia ua alu atu, e o faatasi lava. Ia ma i ai le vaa la ua te iloaina ua ala ona tuai. O lau tau fuafua po o fea se mea la faatafaaaogaina le gagana lata mai ia. Po o fea se mea e faapau ai i lalo se $20. A. O lea, a ua le o faatasi. So it's easy to foi na le what's the word for it? Tusa i le mea lea, e faigofie ia ona iloa e mataitu le tulaga lea i ai o poloketi nei. E tuai mai loa, e tele ia o mafuaaga e ala ai ona faatuai mai le isi itumalo. O le a tau kafika se auala ea. E gugumi ai, i ngā wā e silafiaina lelei lava le olaga lenei. E umi loa na puli ka ike fai le faatau o tuai mai loa lelei au ka matua o le a le mea la i ai. Tele lava le auala la e tau fika le faiga o le sui lea na totoe mai. Ia, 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 ia. Ia. So ai manaia. I like the way lea ua implement ai. E pei o le mea lea, a pei ana taua e soo i le saunoa i ai le susuga i le alii Palemia. Mataulia mai e le i leva le poloketi nei. O le manaia o le mea lea e fai ma autilo ma tagatagai ai i auala e faaleleia atili ai. Faaleleia atili ai. Ia o lea te faafofoga atu lava la i le tele o le gasu lea e avatu i le isi taimi. Ia, ona pau lava, ia o le a le mea o le a fai o lea ua tatau ona gasu aua e leai se poloketi na latou faia. Ia, ia, ia. Ia, sao lelei. So I like the idea lea ua fai e le Malo, o le a le idea? O faatasi lava, pa faatasi, pae faatasi, savalivali loa, savalivali. E iloa gofie lava la, le tulaga lea i ai. Ioe, o le taimi e uma faatasi ai, o le taimi, a o le va lena, ia o la e tuu ai lava le faitalia po o a poloketi ma faapena, ae iloa gofie lava le mafuaaga. O la ua leva ona e le tini le isi vaega, la e le i oo atu le isi vaega. Ia, manaia. 48 itumalo, ia, lea ua, o lea ua ave le faamasinoga e le isi foi vaega, ia taofia tupe ia aua ne i avatu i tua. O le a se finagalo, o se vaaiga lelei lea mo le manuia lautele o tagata? Ia, ua e silafiaina foi lava Tui i le tulaga o i ai. E tatau lava ona i ai se faasea i se mea. A o le aoga ia te au ou te look forward i le mea lea pe a ave, pe a oo ona ave i le Tulafono. A o le isi mea e sili ai ona ou fiafia i le tulaga lea ua saunoa i ai le Palemia, lea ua faatino e le Malo, o le mea lea, ia faamalosia fuafuaga a le Malo. Tai pei la o le mea ia na fai i le isi itumalo lea, alu atu lava, i ai le vaega lea ua, leai, e le faamalieina outou, ae fai, it's, e i ai le, pei ona ou taua, e i ai le Malo lea e pei ona ou fai atu o Singapore. Ia. Tasi lea mea na tuuaia ai le tagata lea o Lee, Lee Kuan, Lee, ia. O lea, tusa e i ai le faaupuga e fai mai o tau fai le maso. A ua e silifiaina le mafuaaga, ona o la e iloa lelei lava e taitai foi o lena atunuu i le taimi na tau, e tatau lava ona i ai se, e faamalosia, ona aisea? O la e i ai lava pei ona ou fai atu Tuilaepa, o le mea lea o le corruption, it's a culture that needs to clean up. E ala na mafua le mea lea, ona o la e a, e le manao e i ai le mea lea o le tilotilo atu o le Malo i se mea lea. Tusa e alu alu lava faaaoga le paolo o le tuuina atu la. A o le mea la lea ua i ai le Malo, leai. Fai aulape ia e avatu ai le Malo, aisea? Ina ia manino atoa. Po o fea le mea e pau i ai le $20, a la e manino le mea la e pau i ai. O lea la e manaia i lava. A faapea e le talafeagai pei ona saunoa le susuga i le Palemia, tala aao. Tala aao. Manaia. La ta talanoa i le moni ma le faamaoni o taloto i le mataupu. Taatia ia le mea e lagolago i ai ma le... O le tau silasila faatagatanuu Samoa moni. O se o le faatinoina o tiute ma faiva o le Malo, le Palemia ma le Kapeneta i le taimi lenei. O se mea moni ma faamaoni i lau silasila faale-tagata Samoa e naunau ia manuia le atunuu, compare i le i nisi foi taitai sa i ai talu ai. Manaia le, ou te iloaina na ta talanoa foi i le isi o le tausaga na tea atu nei na ou avatua ai lea o le faataitaiga i le mea lea. E le tau aia le mago pe a faapea e le fua. Ia, ia. Ae seiloga e fua le mago. Tu'a kau ai loa. Kau ai loa. Ia. Manaia, manaia. Tusa la a tatou tagatagai ai. i le mea lea i ai. A, o le la ua latou vaai mai, sole, e le i tupu muamua le mea lea le fatiitii o le fua o le mago lea i ai, lea la la aumai e faaleaga fua o le mago. Kau ai. E kau ai. Aisea? Ia vave ona, ina ia afaina ai fua o le mago. Ia. A o le mea la i ai loa, o le matuai tele lava o le okoka alii la tele ai le laumago o le a tigaina ai tagata. O le tiute la lena o leoleo, kilini. E le gata foi la i le tau ai o fua, a, e aai ai fua o le mago, ma maligi ai fua, ia fua o le mago. A o lona faaiuga e foa ai ma le tagata. E foa ai. A foi la lena. Mataulia la o le mea lena, mataulia i usili lava la tulou ma le loomatua ma le ma le siusiu aulama foi lo fue lo ma tamaiti. Ah, tusa la o le mea, yes, tusa o le mea lena e lea ua e saunoa i ai i le tulaga lea i ai ma fuafuaga a le Malo a. A o la a faafofoga mai foi le ia Minista ma le susuga ma Kapeneta po o faafofoga mai, the show must go on. Yeah. I know e i ai le taimi e faapea mai ai e pei ua siisii ai le tā ma le tulaga, leai. Leaga o le mea e ao ina faatino, faatino le polokalame lea, ua na fai foi i le mea lea na uma atu nei, ae le i lelei na fai pea na fai atu o le tele ia o tulaga o lea na vaavaai, lea la ua fai i le faiga lenei. Le, ia vaai lea ua i ai, lea ua 30, 48, a. Ia. 48 le, i le, i le, i le, ua malie lea talitonu e, o le faamanuiaga lea i le atunuu. Tu ia le i maua muamua se mea faapenei i le taimi o tatou tatou ola mai i Samoa leai, ioe, e le i, ia, e oo foi lava i le taimi lea na ou alu atu ai nei o, na i ai le au, maimau pe ana tupu ia vaitaimi Tui. Le, e moi lelei lava le tala. A, mataulia. Ia, se, se kili loa faamatala le mea, pei o le matou ma le mea, a fai se uilipaelo a se aiga, o le aiga e tele tupe. Ah, sorry. E moi lau tala lea fai atu. A faapea. A, ia, ma le isi mea, sa ta fia fai pa puaa i ngā vaitaimi, ia o ai a mo mai lea o ngā niu ma le e fai le sai ma le, a. A o tupe e fai ai? Ioe. Se faautala i le manuia o le atunuu lea ua i ai. Ola. A ma tafa o le taua o le isi vaega e tau i le taoa e lola ia le i le ta mataupu faapitoa o lenei aso. I le gata ua i tatou talanoa i le forensic audit, tatou talanoa i le o ke ia lou falogo le lavea mai Lufilufi i Anoamaa muamua i le toa lea e toa ai. Le a sou silafia i le mea lea ua agai mai matai o Lufilufi agai i le Minista? Ou te le o iloa lelei, ae i ai le avanoa o lea e sau ai foi i le isi, ia, pei o le vaega lea le Observer isi isi tulaga. E te le i oo la i le mea lea. Aua o le isi mea lea na fai e le tamaloa lea o Lee, taitai lau Singapore alii Tui. Ia, ia, ia. O le control ina o le media. O le mafuaaga, e ese le taulia o le mea lea. Aua ne i alu atu le ituaiga faasalatua lea, aemaise lava le taumafai e move ia, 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 ia le Malo i mea e iloa e manuia lautele ai le, le atunuu. E i ai la ituaiga faamatalaga ia lea e aumai, a le malamalama ai la tagata ma i le tulaga lea, ona avea ai la se i tulou Samoa lou gutu ma le afi, ona o le pou a la avea loa ma mea ua afaina ai. Ia, pala le tele a ioe. Ua fiafia foi lava la i le mea lea ua i ai le control. Ia, ia. Ia te au ia, a, aisea, se i tau faa, se i tau faasao lava. Mea foi lele, e a pe a tuu maia se i fai tasi lava se mea e manao i ai le tama a le loomatua. Ia. A, e oo foi la pei la o le mea lea na e saunoa i ai i le tulaga lea, a, o lea ou te tilotilo atu i ai ma isi information na ou maua, a, ia, o le mea foi lele o la e, e leai se, se mea tele, e leai se mea tele i le tulaga lea o lea e fofo alamea lava i le tulaga lea. Ma e iu lava ina, e tusa lava, e iu lava ina foi nale ina, na maua le tupe a, ia o le tulaga o, ia le mea foi lele toatasi pe toalua nai tagata ia, ia, a o la e fai lava le finagalo o le itumalo i le tulaga lea ina ia, ae aua ne i faamea foi lele o le a faatele le mea e le taitai lava tele, laitiiti lava le tulaga lena e i ai. O le, that's my source o lea na maua mai lea tulaga. Ia, malo, manatu e tele foi le taimi tatou toe agai ai foi i le tatou Malo ma tulaga o lo o i ai. Tagai i le ta polokalame autu o lenei aso. First Financial Security o le life insurance. O le laveai mo so o se tagata faigaluega. Te i aumai se vaega ua i ai le tatou insurance i le taimi nei. Ia, faafetai mo le lava mo le avanoa susuga i le Faatonu i le mea lea o le tatou insurance. E pei lava ona tatalogo atu pea i ma talanoa atu pea ma faamanatu atu i le tatou atunuu i le tulaga o le tapenaina. Tusa o le mea lea o le life insurance lava o lea e faamatala atu, e le mo le life insurance mo le taimi e maliu ai e leai. A o le a? O le tapenaga lena mo i latou o lea soifua, ma e faavae ai foi le fesoasoani i mea tau seleni i a tatou fanau o lea soifua. Yeah, yeah. I le tulaga lena. O lona uiga, o le a le mea e tulai mai, a ua tapena. Yeah. O le mea lea Tui e malie lava pe a e tatou vaavaai i ai. A fai se faaipoipoga, e fai le fuafuaga ma le tapenaga. A. Yeah, yeah. A o le mea la lea o le maliu, e leai se isi e fai se tapenaga i ai. Kua tapena ina ua maliu. Ae vaai la i le mea lena. Seiloga e maliu, o faatoa tapena lea. Aisea? Ona foi o tatou e foliga mai e tatou e le maliu. O le mea matautia lena. A o le a la le aoga o le mea lea o le insurance? E tatau ona fai, o le tapenaga lena. E pei lava o la e tapena le faaipoipoga. O le isi mea foi e manino, e faapefea ona fai le insure o le taavale lea e alu ai, le taavale lea e te alu ai, ae le leai se life insurance o le avetaavale. Ia. A faapea o i latou lea i le fale, e fai le insurance o lou fale. Ia. O tele o mea e fai life e fai mo insurance. Ia. A o le a la le mea o le a le fai ai sau insurance? O le uiga o le faamatalaga, o le faatauaina o le mea lea o le life insurance. Mo i latou o a foi na le nai tagata matutua, o le aoga mo latou. O le a? O le a le tulaga o i ai? E i ai le faaupuga faapalagi lena. Ia amata ou alo po o au fanau, pe a uma atu tatou, ia aua ne i toe i ai le mea lea e tau o le zero a foi na le finance status. O lona uiga, e tau toa, o lea faatoa toe tau amata. Ae avea le taimi e uma ai le lou ola po o tatou le tupulaga le aumatutua, e ta, ia avea le taimi lea uma ai lo tatou ola, a ua i ai se mea e fesoasoani le atiae o alo ma fanau a le atunuu, po o tatou fanau ia. Tusa o le taulia lena o le same thing foi la i mea ia o young couples, pei ona fai atu. O le taulia, o le amata ona fai fuafuaga mo fanau, faaaoga ai le cash value. Ou te iloa pe na ou faasoa atu le, e i ai le isi client na lea na fai lana insurance. Toa 30 tausaga. 23, I think 25, i 23. Na afaina la lona tauau. A o nei ia Ianuari, lea na maua ai lana claim, 47,000. Ioe, leai se tax. Ona o le tau auauna lavea. A o le vaega la lea o le IUL, le a foi lena le insurance. Ia, o le uiga o le faamatalaga, aemaise lava alo ma fanau laiti, e i ai lava mo ni mai e tulai mai, i ona faalavelave, a o la e i ai ni mea e tulai mai. Tusa o le good news lena o lenei foi i le insure, o le tatou insure Navy, lenei foi amataga o lenei tausaga, o nai tagata ua malolo, a la ua i ai le mea e tua i ai. A o le bad news foi, ua toatele foi na tuu o le a fai, a ua malolo, e le i faia lava la se mea. A lea la ua matauina, ia, ua fai mea ia o GoFundMe, ia, ua mea foi lele o la ua faatau meaai i tulaga faapena, ona o le le lava o le tapenaga. Pei ona fai atu, e taulia ia o le mea lea o le o lau insurance o le aso, e pito taugofie atu lava lena i se faalavelave tupu mai mo oe taeao. O le taulia lena o le mea lea o le fai o le insurance. Ia. E oo foi la i latou o lo o o i ai latou pisinisi. O le fesili tele lava, se le a le mea e tulai mai i lou soifua, faapea lau pisinisi. O le taulia la lena e i ai foi lava e valaau mai ona talatalanoa lea, i le ituaiga package ma le ituaiga life insurance i mea ia o tagata e fai pisinisi. Ae, o le matafa, o le taua o le mea foi lele, o le a le mea e ese mai ai ia le tatou life insurance lea. Ua faitau fiafia mo life insurance. Se i aumai lava ni vaega se lua tetele lava e ese mai ai le SSF po o le I mean le first le FFS po o le First Financial Security mai le tele pei o le Primerica. I faamolemole saunoa Asuega o i nei Amerika, o lea e i ai le insurance lea mo lou silafia, saunoa Asuega o i nei Amerika. Se taimi na avatu lea o le telefoni e te fesootai mai ai pe a faapea o lea e te nofo i Amerika. O lo o faatalofa atu foi ia lau tapaa tamaiti o le itumalo. Alofa atu, alofa atu i le uso. Ia, lau tapaa. Talofa. Ia, Ofe. I, Ofe. Ia, ae e pei e manaia ta aumaia o points ia taua i le faalogo a tagata. Le a se mea e ese ai? O a ni mea taua e ese ai le mea le insurance? Ia, manaia le o i nei le FFS. O le mea muamua lava, e 19 tui le aofai o company insurance o lea e fai paaga. A o nei company, leai ma se company i lalo ane o 100 tausaga talu na ia faatoa fai. Tusa, 100 tausaga agai i luma, lea i le tele o company lea i ai. O le a le uiga o le fai mautinoa lea. Lua, e ala ona manaia pei ona fai atu i le FFS, e sue tonu lava le insurance po o le product e fetaui ma le mea lea e i ai lou manaoga. Ia, atonu e i ai, atonu na ua e silafia le case lea o le tou ekalesia i le vaega lena. Tusa o i ina tonu e sue, e le faapea e tai pei le faataitaiga o le Primerica. O le Primerica e toatasi lava. Ia. A o lona uiga, a o i la, e 19 tui i le tulaga e mafai ona sue mai po o fea le mea e fetaui mo oe ma le tagata lea i ai. O i ina la, ua laga i ai le isi mea, a faapea e tasi ia, e taugata. Ae a faapea o lea e lua, o lea e tele mea e sue le mea taugofie, e fetaui ma, ia, o le a foi na le o le... A o le 19 lea e i ai lava le product lea o le IUL, po o le Index Universal Life. E le o company insurance uma e i ai le product lea. For faataitaiga lana o lea ua e taua mai le Primerica. E le o company uma insure e available ai le IUL. E leai, e le available ia. O le tasi la na mea pei ona fai atu, e ala ona sue le IUL, sue mai company, ona e a, e tele ia o le lumanai mo i tatou lava. i mea lea tau life insurance. Se i toe faamanino le IUL mo le faalogologo o tatou tagata. Le a le mea unique le product lea, le IUL lea? O le mea unique ai le IUL, lau faafofogaaga Samoa, o insurance uma lava, faatoa e faaaogaina lava pe a ua e malolo, maliu. A o le product lea, e te mafai ona e faaaogaina, a o lea e te soifua. Pei o lea na ou faamatala se tasi o client. Lea na maua lana 47,000 ia Ianuari i le amataga o le tausaga lenei, o le life insurance. A la e soifua. O la e soifua, e le toe totogia. E na te le toe totogia. E leai se mea, a la foi, e leai se tax. I le tulaga lena, i le mea la, eseesega la lena, ma isi products life insurance, o le life insurance, seiloga e maliu, a o le mea lea, o la e soifua lava, a lea ua selesele i ai. O lena tonu lava mataafa, pei e mea lena e lei ona ou taumafai e faailoa mai le eseesega, aisea e eseese ai le FFS ma isi uma, lea la ua mautinoa o le latou product lea, o le taua, tatou te faaaogaina a o tatou feola. Tatou te le, aua pei o le tele o life insurance, seiloga tatou te malolo atu. Ia faatoa, ae i ai foi lava isi tagata e ese le malolo atu, ae kaukasagia ai lava, kaukasagia ma tausaili mafuaaga o le maliu. Ia, a o le taua la o le IUL, ia o lea la tatou te, tatou te faaaogaina a o soifua ma ola pea. Ia saunoa ia i se vaega o totoe. O le isi mea i le afuiga le auaunaga lea a maua i le FFS. Atonu e valaau mai i le faiga o le pe a structure le faiga o le policy. Ua na tou silifiaina o le mea lava e le na ma le laina. Pau lava le mea e manao i ai le tagata lea e faia le ia lau insure, o lea, o lana commission. A o le maua auaunaga ma le matou aiga, leai, o lea, faatauaina ia i maua le mea lea, o tatou tagata, ia tapenaina i le mea lea e alaala ai i nuu, i atunuu i fafo. E ese le taulia i lo maua talitonuga i le mea lea. Ia avea le maua auaunaga e fesoasoani ai i o tatou tagata. Pei ona fai atu foi, a faapea foi o i ai sau life insurance, ae te le o malamalama ai, o lea e maua le ma fesoasoani, e le totogia, a ia mafai ona malamalama o tatou tagata ia i product taitasi o mea lea o life insurance. Ia manino ai. E pei tasi na mea na e faamalamalama i lenei afiafi, o le auaunaga ma le auala e fai ai, ina ia manino ai tatou tagata. Mo no lea foi fesili mai i se li'i o Toi, po o Toi Sama, Samota. E sao, manaia le manatu lea, e tau similar lava le ituaiga i le life insurance lea ma te talanoa atu ai, ia ma NPF a le tatou atunuu. E similar lelei a Toi, ae leaga la o le NPF ia pei faaagaaga lava mo teugatupe mo le lumanai manuia o tagata. A o le life insurance lea, e le gata o le mea le life insurance mo lou soifua for certain age e te ola ai. Ae o le eseesega foi la, ona o life insurance lena ua e faafofoga mai Toi, e i ai le avanoa e te faaaogaina ai ia le product lea, a o e soifua pea. E mafai na e, o le NPF la, e te faaaogaina pe uma e toe totogi pe leai. A o i la, a e faaaogaina le product lea, e te le toe totogia pe sau ai 100,000 te aumaia, a o sili atu lau contribution o i ai, e te le toe totogia le 100,000 na o se faamalamalamaga sili na ona manino a Toi mo lou silafia. Ae similar lava agai i le NPF, o le sao lea. E sao lelei le saunoaga i lau susuga i le alii faatonu, e uiga i le products lava lea e tau o le IUL. O le isi mea ia manino mai, o le products lea, lea latou te faaaogaina le mea e tau o le tupe tului, e tau o le compound. O i latou ia lea e malamalama i mea ia tau tupe. Na o le tolu lava mea tau o devices po o products i totonu o Amerika e faaaoga ai le mea lea. O le Roth IRA, o le bond, ia ma le mea lea o le IUL. o le mafuaaga foi lena e vave ai le tupu, le tupu o lau tupe le ave i totonu. Aisea, ona e faaaoga le compound interest. Ae leai lava ma se pe fia miliona le lau tupe e maua, e le totogia tui se pene o se tax. Manaia. Ia, ou te manatu se i aumai lava le telefoni faamolemole. Onosai mai sa. Telefoni lea faamolemole e te faafesootai mai i ai, o le 971 323 4732. E le lava i le ma talanoaga ia le atoatoa seia vagana ua e telefoni ane i le 971 323 4732 ona faamanino atoa mai lea e le susuga ia po o le tofa ia Mataafa ma le faletua ia Sherry mo lou silafia Samoa, ae lelei ona valaau ane i le tatou telefoni na. Ia Mataafa, saunoa ia. E o le isi mea ia manino foi, o sau payment ia e fai, e leai se mea sau ia maua, e sau sao lava mai o i lau account. Ia, alu le company. Ona alu la i lea. A faapea la o le IUL e fai sau medical examinations, e need, e le totogia foi, e o atu lava le insurance, fai, e leai se mea e toe alu ai se tupe pe a faapea i latou ia e fai le IUL. E i ai foi le product lena i totonu o le life insurance. E a faapea e te gasegase, ae i ai sau lump sum, faitaitaiga 20, 30, 40, 50 afe, sau tupe e maua mai, o lea foi la e mafai ona faia le, e i ai foi le product i totonu o le life insurance, e fai ai le tupe lena, ina ia uma atu lava ia lou soifua, a e talia la, e fai e fika lelei, e uma lava po o le a le umi o lou soifua, e maua mai lava le seleni talu ai le tupe lea. Ia. Ia, o lena, a Ruta Masoe, ia, o le faapea mai Ruta, please Tuilaepa fesili atu pe i ai se fee asking for my friend. O lea aumai lana fesili mo lana uo, e i ai se fee, faamolemole. Ia, ou te le o manino po o le a le fee. I A faapea o le auaunaga e te silafia e manao e faamalamalama sau product o i ai foi lele, o la e fai sau life insurance i se isi company, ae manao ai la e faamalamalama atu, e leai e free, o le auaunaga ia e a pei ona fai atu mo le faamanino. Faamaninoga ma fai ma fesoasoani i o tatou tagata. Seia vagana when you decide to join. Ia, ona faatau lea o le product. Tau le product. Ia. Ia. Ia, e pei se agent tagata. Le isi vaega taua, o le a le tausaga, le limitation o le soifua ma le ola e mafai ai ona faagata ia le toe fai o ni payments o le mea lea. A o le a foi tulaga e oo i ai, a la e le toe totogia le se payments, a la e ke qualify lava. Manaia le manaia le fesili lea a lau susuga i le Faatonu. E mafai ona fai mo i latou le young couple, e mafai ona fai, faataitaiga e mafai ona fai faapea o se faataitaiga o sou alo po o se afafine po o se atalii e 10 tausaga pe le a le matua e le i atoa le 10 tausaga. E mafai ona fai lau IUL totogi le insurance e 20 tausaga, le toe totogia loa. A la e lava e ke... A la e alu lava. The same thing mo tatou matua. Ia. E mafai ona e faia e 20 tausaga e totogi ai pe 15 pe fia. Ia. Ona uma, ona le le toe totogia lea o le isi peimeni. A la e accumulate lava. Okay. E alu lava le a foi na. Ia. Ae o le Tulafono o mea tau insurance i totonu o Amerika, e leai se, e le oo, e le ova atu ma le 80. 80 loa. 80 loa. E leai se product so far o lo o i ai totonu o mea tau life insurance Amerika e ova atu ma le 80. Tausaga. Ia. O le taua o le... Ae kava lava, faamolemole lava. E kava lava, a faapea o oe le fai nei le insurance po o le a le soifua, e kava lava seia oo i 120 tausaga. Okay. O le max lena, 120. E le faapea, e leai e 80 loa la tausaga le koe totogi se payment. Tusa e 80 loa lava o i ina e le mafai ona toe fai sau insurance. Okay, a le uiga o lau tala e cover pe until your 120. Tusa la e mafai lava a faapea o lea ua fai lau insure, e alu lava la a faapea mo le tamaiti lea e 10 tausaga. Ona fai lea o lau insurance e 20 tausaga e fai ai, o lona uiga, e 30 lava ni tausaga, e te le toe totogia se mea. Ia, ia. A la e accumulate lava. A la e accumulate lava, ia. Ia. A la e accumulate lava le tulaga o i ai lau insurance. Le IUL lea. Ia, o se avanoa lelei lenei Samoa, aemaise foi o outou mea o ekalesia, o le matou faifeau ma le faletua, lea ua uma ona fai le la life insurance, but they are very young. Yeah. Masalo po o le la late 30 ia le soifua lea i ai, ae faafetai i le Atua, tasi lea mea taua i ekalesia uma lava. O le meaalofa pito sili lava lena ua outou faia mo outou matua faaleagaga. O le a, aisea, tatou te le iloa taeao, tatou te le iloa le soifua ma le ola. Ae po o le a le mea e tulai mai, po o ai e muamua alu, ae alu uma lava le tagata o lo o soifua ma ave le la life insurance. E le se mea e taofia e le ekalesia. O le sao lea. Faafetai lau susuga i le Faatonu e tatina le tulaga lena o le fesoasoani i le ekalesia galulue faatasi foi ma o latou matua faaleagaga. Aua po o le a foi se mea e tulai mai, a o la e tulai mai le soifua o le latou tama faaleagaga, a, e tulaga lea. Ia o talitonu se fiafiaga foi lea ia le aopo lea, ua i ai foi se mea e tua i ai le ekalesia. Ia. Aemaise atunuu nei, Tui. Mena ou te le selu atu foi i lau susuga i le tulaga lea, ona o lea foi la i ai le nai isi ekalesia ia assembly, lea ua i ai totonu, lea ua, aua e pe, e mafai ona ou faapea, e pei ia outou le uluai ekalesia lea, tatou le alu i Upolu, lea ua foi na maua le tulaga lea. Ae i ai isi ekalesia o lea ua latou faia mea ia mo latou faifeau. Ae tele ia o le fesoasoani i le tulaga lena i totonu lava o le ekalesia, ia faapea foi ia latou matua faaleagaga, ia pe a faapea e oo i le taimi e malolo ai, ia la ua i ai se mea e tau o se retirement. E tua i ai. Tusa lea ua fai e outou le mea e tau o le retirement. Ia. O le a foi se mea e tulai mai, a ua i ai le tulaga lena. Aua o le mea moni ia, e le se retirement a outou o le EFKS i le tulaga lea ma lou faaaloalo lava. Mea na taua faafogafoga mai foi ia le aufaigaluega ma mea nei o taitai o ekalesia. Taua tele ia le vaega lea. Ioe. O le matou pei o lea ua fia nei masina talu na ne masalo po ua 4 i le 5 masina a. Ia le matou ono, ono, matou faifeau ma le faletua. Ia, a o e taugofie le matou pemeni, $100 i le masina. Ioe, a e full cover ia tulaga uma faapena, ia seia oo lava ina, a le, pei foi la o laua, le laiti. Ia. Solo ae la i le, ua le te faapea mai there are certain age e oo i ai, ona taofia loa laia lea o, ae accumulate lava ia tupe. Tusa la e mafai ona fai le mea lena a outou, e mafai ona fai totogi, a, fai A faapea la, for example, faapea la, le, le, la, le 38 tausaga o le matou le faifeau ma le faletua. Lea la le tausaga e oo i ai, le toe fai loa ni pemeni, a la lava e E pule lava la outou, e mafai ona faapea e mafai le 20 years a Okay. From now. Yeah, it's up to you guys. Na foi na le, a o le manaia o le mea, e accumulate ai lava lea, pei ona fai atu, mafai ona oo mai, le a le finagalo o le Alii, po o le a le taimi i le va lea ma le ekalesia, ia ona o ai lava laia lea, a la ua i ai le, pei ona fai atu, le mea lea o le retirement, aua ou te iloaina o le nai aufaigaluega lea a le a tatou mai Upolu, ia na o le penisione lea, ia a le penisione, ia ou te talitonu e a foi, e le tele tele i lea tulaga, ae faafetai la foi mo le tou ekalesia i lea tulaga. Ia, lelei, atu i se isi vaega mulimuli o le ta soa faamolemole. Leai, na o le pau lena, pau lava lena o le mea i le faafetai foi mo le avanoa mafai ai ona ta faasoa ma le avanoa mafai ai ona faamatie foi le auaunaga. Pei o le agaga lava o le auaunaga, e fesoasoani i o tatou tagata i lea tulaga. O le isi mea lena e faamalulu atu ai, e i ai nai tagata ia na valaau mai mai Ausetalia, faamolemole Tui. O le auaunaga e le, e le, e le faapea e aumai ai ni tamaiti aoga e ave faataaalo i basketball ma isi Faamalulu atu ai, leai o mea lava tau life insurance i totonu i nei. O lea foi la e mafai ona fai Tutuila, pei ona fai atu e faapea foi i Tutuila, American Samoa, valaau mai ona fai lea o le arrangement, i mea lea e mafai ai ona ona fai le co-insurance mai i Tutuila, American Samoa. I le i le a foi na le tulaga. O le isi mea na e manaia i le fai o le insure alii Tui. Ia, ia. E mataulia la a manaia nei lau cash, le cash value lea pe afai. Ia, o le tasi lea mea e faa-invest ai lau cash value. O le tatou vaalele lea e fuafua i ai. A, io e vaai i ai. E mafai foi ona fai i ina lau Faaaoga cash value. Lau investment, ia. Ia, tusa e faaaoga lau cash value. Ioe. Ia te vaai la i ai, ua tusa la ua manaia e alu i o invest i tatou atunuu, vaai i ai. Ia, o la e alu accumulate lava le cash value i nei. Si tue lava mea uma. Lelei. Ia, Samoa faamolemole, tatou telefoni lea e te valaau mai mo le silafia atili o le tatou foi, o le tatou insurance lea, o le 971 303 4732. 971 303 4732. Ia, saunoa ia, tafa, ia ona o le ta taimi. Ma le faaaloalo. Ia, faafetai Samoa mo le avanoa, faafetai foi lau susuga i le Faatonu ma lau auvaa i le avanoa ua mafai foi ona faamatie ma talatalanoa, a foi le a foi se leo e faasoa ai foi i le tulaga foi i ai le avanoa na tatou faasoa ai. Tulaga o lo o i ai foi se tatou Malo, aua e pei lava ona e saunoa i ai. Ia, tele ia o upu a le tatou atunuu e fai i le mea lea o le tatou, po o le a lava le omai mamao, e leai e tatala lava le faamalama ma tatou matamata i o i le tulaga foi o i ai si o tatou Malo. Ia, e tatou te faalogologo lava i ai ma uunai ai o tatou lagona ma manatu. Ia, Samoa se auaunaga lena. O le a foi se tou faafofogaaga, se faamatalaga paopapa i sau faafofogaaga. Ia, malu ave i fale ia Samoa, o e lava o le atunuu o le maaveave e faalanugata, e faigata lava ona fai ai se manatu, ae faamalulu atu ai pe a faapea ua i ai se faamatalaga ua le tautamalii foi. Ia, le auaunaga lava ia, ia o le naunau lava ina ia fesoasoani i o tatou tagata. Ia, e pei e pau lea o se faamatalaga, faafetai foi i lau susuga i le Faatonu mo le avanoa. Ia, a ia manuia lava foi ia fuafuaga ma laasaga, ia le gata i lea, le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei foi afiafi. Ia manuia lava foi lau faasausauga Samoa, faafetai. Ia, malo faafetai. Ia, faafetai foi au tofa ma tafa, ia, e tusa foi o le ta mataupu i le gata o le tatou life insurance, ia, a o mataupu foi na ta talanoa nei i le taimi ua sola. Ia, e i ai le talitonuga, toe maua foi se ta avanoa i le lumanai, ia, ona tatou talanoa foi lea i nisi mataupu i le lautelega o mataupu, ia, i mea o lo o aafia ai le tatou atunuu, ia, aemaise foi le ta mataupu faapitoa i le tatou life insurance. Ia, ae alofa tele atu i le faletua ma le nofo a alo uso, ta feiloai foi i se taimi. Ia, faasoifua. Faasoifua. Ia, o lena Samoa. Taua ia o mataupu, le gata o mataupu na ma faasoa i ai i le lautelega o mea o lo o tulai mai i le tatou atunuu, ia, a o le life insurance. O tatou i le vaitaimi e le tatau ona tatou toe ola faalagolago i o tatou i outou alo ma fanau e faia, ua e uma lava tatou o, ia, ae tigaina ai aiga lautele ma nai o tatou fanau e fai mo tatou toe aso i luga o le fogaeleele. Mea la le fautuaina ai le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, fai se life insurance. A o i ai i le vaega lea o le life insurance, o le taua ia o le vaega o lea ua toe agai mai le tatou Asia i sona tulaga lelei, e le gata o, e le o taimi nei na o Niu Sila ma Australia na i ai le sii na tou te faalogologo atu i ai, e le o i ai maua i totonu o Amerika i le taimi nei. O le taimi nei o lo o tutusa lava le tau o le membership e fai lau member ia ma pe na o le faatau foi lava, ae valaau mai i le 562 370 062. 562 370 062 e le gata i le Asia lava ia i le vai, a o ana products uma e i ai lotions, e i ai creams ma mea uma faapena, ia valaau mai i le telefoni pei ona ou faailoa atu. E i ai na mataupu ou te toe fia pai i ai, ae ou te le i tuua le tatou i lenei afiafi. O lea na faasalalau mai ua toe, pei o lea ua toe lea foi le faatoesega a le nuu o ʻIva lea na tuu e aumai ananafi i le Aso Gafua, lea ua faapea mai o lea ua toe on hold, ua toe taofia. Mea muamua, po o ai na taofia, po o le afioaga, po o le itumalo, po o le nuu, po o ai lava, e le o le mea lena o lo o tulitulimatagau e le tatou. A o le mea o lea e taumafai atu ai se tala a le tatou polokalame, mo le tofa sasaa, o le faatofalaiga, o le uta, ioe, o le utaga mamao, o le utaga poto, e vaavaai i ai mea nei o matai, ia ma i latou o lo o vaaia nuu ma itumalo. Ioe. Aisea? Leaga e eseese lava tala e aumai e le media newspaper, e ese foi tala e aumai sao e tagata e ou nuu ma itumalo. Manatua foi, pei o le mea lea ua tulai mai ia Lufilufi, o Faasaleleaga, right now ou te le i maua se tala i le mea ua toa ai le mataupu Siumu i le latou faamanuiaga i tulaga i le 1.8 million lea ua faaalia mai toa ai Siumu. A o Faasaleleaga ia ma Lufilufi, lea ua tatou matau atu, o a? O pulega a alii ma faipule, o pulega a matai. Ae o lea lava e manatua foi na ou fai atu e fai tatala lava le savili, ona o i latou tonu lava e ou nuu ma afioaga nei. Na tatou iloa ai laia le Samoa, e leai ma nisi o nuu nei, ma afioaga ma itumalo nei, e atoatoa i ni manaoga. Manatua Samoa lea na ou tulei atu ai i lau polokalame le mea lea o le autasi o matai o se nuu po o se itumalo i so latou sui e aumai. Pau lava lea na avatua lea na ou tetee muamua i le mea lea. O le tatou auaunaga ma le polokalame na tetee muamua lava i le mea lea. O le a? O le toe omai ma le ituaiga faaupuga lea, ua tasi le matou nuu, ua tasi le matou itumalo i le ia Pai ma Lafai. Ae ua faafetai i le Atua, ia lea la na tulei atu loa le mea lea, first time ever, lea faatoa tatou faalogologo atu nei, ua tuu e Lepa le mea lea, ma tuu ai foi e Lotofaga le mea lea. O le a? O le omai e tasi le latou sui e aumai, na o Fiame Tuilaepa. Lea ua fai le palota, e ui ona o lea ua toe foi mai, a o le mea sili ona taua, o le fair, that's fair enough. O le a? O le o tagata uma e fai le palota. Ae aua ne i toe omai, lea lava la tatou omai i le ituaiga Fio o le 562 370 0062. 562 370 0062. Ia fesili mo Soli, ia pe te fesili mai foi ia te au. Fio, ia lena telefoni na tatou i Amerika. A o le mea foi lea pei ona tulai mai i o tatou afioaga, ia lea foi la ua toa ia le miliona poloketi a le nuu o Lufilufi. Talu talu ai, mea ia na vaaia e lo tatou atunuu. O le a? E le uma lava le mea lea o le a? O i latou lava o lea e mulimulitaia ia le vaega talu ai, vaega a o tulai mai Tuilaepa, o matai ana, lea e omai fai le mea lea. Faapena foi la ia matou i Faasaleleaga. Pe ona ou fai atu, pe 1, 2, 3, 4, 5, e fou nei le mea o le o atu vaevae itumalo. A o le Faasaleleaga lava ia, o le Faasaleleaga. Ia, lelei la ua lea ou te fai atu, Salelavalu, 9, Vaiafai, Vaisaulu, Lalomalava, Safua, 6. E 6 nuu mavae ia o lo o fausia ai ia le itumalo lea, o matou mai Faasaleleaga numera. Ae lelei pea ona tatou talanoa Samoa, e totoa le tatou vaai i ituaiga tulaga faapea. Leaga aisea, ua tele ina pisa, tele ina pisa tagata i le sa Taitaifono sa fai ma faipule o Faasaleleaga numera 2. Pisa mai lava taitai, pisa taitai, pisa taitai o le la vaega, ma fai mai e gaoi le sa fai ma faipule. Ua faaaoga le 170,000+. Ua faaaoga le fia sefulu afe. E tiga lava ona leai ni mea faapea, e ese lava le faaiuga a le faamasinoga na aumai, ma le faapea mai, ioe, lea ua avatu le tala. E le tatau ona outou toe tau gaoiina ia le o lo o fai ma Taitaifono. Aisea? E le o le faaiuga lena o le faamasinoga ua faaaoga. E ese le manino o nei mea e aumai. A ua tatau ona fai ni faiga i nei tagata, pei o le mea lea na talanoa ai, o le mea o le corruption, ua tatau ona kiligi. Ua tatau, leaga o lea e pisa atu Tuilaepa ma lana HRPP, e gaoi magele, e gaoi magele, e gaoi magele. A o lea e fai atu le tatou polokalame, leai se mea faapena. E le i gaoia e Magele se tupe fua i faaiuga a le faamasinoga. E leai se tali a le faamasinoga faapea mai, ua tatau ona faafalepuipui pe faasalaina oe Magele ua e tagofia le tupe, ua e faaaogaina le tupe. Leai se mea e tasi faapena. Faapena foi la i tua i Salega Tasi, faapena foi ia Fesalai. A o le taumafai e faasese le matou faalogo, o le taumafai e faasese, a lea e malamalama lelei atu Tuilaepa ma le HRPP, e le i faia se faaiuga i le faamasinoga i tagata ia. Leai se mea, e leai se mea tasi ae vaai, o le latou pese lava lea o lo o fai pea, o lo o pepese ai pea ma pepese ai pea ma pepese ai pea. O le a le mea ua tatau ona fai? Ua tatau ia te oe ma au ma tatou uma Samoa, na tatou talitonuina le taufaaleaga ma le pepelo o lo o faia pea e nei tagata, tagata matutua o le Palemene o Samoa. O le mataupu ia le matou itumalo i Faasaleleaga, lea foi na ou faalogo foi na ou fono foi nei, o ananafi, i le Aso Gafua. Ioe. O le mea, lea na ou avatua le mea o le latou faatoesega lea na tau tapena, lea ua faapea o lea ua put on hold. Pei ona fai atu, pe taofia, po o ai na taofia, pe na taofi e le matai o le nuu, pe na taofi atu e le afioga i le Palemia ma le Kapeneta, po o ai lava na taofia, e le o se vaega lena o lau talanoa. A o lau talanoa agai tonu lava i le itumalo, tou te iloa, e i ai le faaletonu, ioe, i lo tatou Shalom, malo, faafetai le mafuta mai, Tunu Mafono, Elia Matai, ia, malo, malo le... O i tonu lava, tou te silafia ai, e vaivai le faautaga a le itumalo pe afai o latou na toe taofia faatoesega. Afai o le itumalo na latou toe taofia le faatoesega e agai i le alii Palemia ma le Kapeneta, e i ai la tagata na i tua o mea na, e le o mafai e le itumalo ma le nuu atoa ona o latou faia le faaiuga sao ma se faaiuga tatau. Aisea? E tatau ona outou o faatoese. O nā foi mea tou te fai mai o tupe a le atunuu, ia o lea ou te fai atu ia te outou. Soia tou te toe gagana i upu na o tupe a le atunuu. Aisea? O tatou uma e tofu sao i tupe. E oo foi i le Palemia. E oo foi ia, ioe. O le eseesega o outou manatu na, leaga e sao o tupe a le atunuu, ae faasoa e le Malo. E i ai tagata faapitoa ua tusilima i ai le atunuu uma o Samoa, o latou lena ua ave i ai le pule e Samoa, latou te faasoasoaina lona tamaoaiga. E le toe i ai la upu ia e faamaite mai e Tuilaepa ma le FAST, ma le HRPP. O a upu? Fai mai o tupe a matou, o tupe a le Malo. Vaai outou, a outou faafofoga mai, soia tou te, ioe, tou te faavalea le faalogo a le atunuu. Soia, aua tou te faavaleaina le faalogo a le atunuu. E le ni tupe la a le Malo, a o tupe a ai? Ni tupe na outou lea le HRPP, na tualaiti e le HRPP, ni tou tupe. Ni tou tupe. Lea ua outou tusi le lima i o i le faatuatua i le alii Palemia ma le Kapeneta ma le faigamalo, e le ni latou tupe. A o le fesili, ni tou tupe? O lea e avatu e le tatou polokalame le tali lelei ma le tali faanofo filemu, o tatou tupe uma. A o le eseesega o tatou, ua uma ona tofi e le atunuu tagata latou te faasoasoa tatau le tamaoaiga. O le mea faigata, leaga au tautala e sao lau tala e fai atu, tele lou sao nei i le tupe, le tamaoaiga o le atunuu. Le eseesega la o tatou, tele lou sao i le tamaoaiga o Amerika. True. E le sese lau tala. Ioe. Aisea? So ta sau o ta afu loto maulu, ta te tautua i lenei atunuu, ta faigaluega i tausaga e tele. Ioe. E le gata la na ou totogi tax i nei Amerika. Le foi ke fai atu foi au tupe i le tatou atunuu. I lea. I tupe lafo atu. Tupe faamomoli e lafo atu. E sao pe sese. Na fai atu foi la ia le eseesega na o si a tatou amio. Toatele foi o tatou na e gutugutu tetele mai Samoa, leai ma se mea e tasi. Le pay tax i Samoa, le se mea na vale laufau. A na o se ea e faapea e fai atu ua kausioki le ea. O le mau fai atu le Malo, se se i vaai tagata e manava sese le ea, le se sili pe faauma atu loa tagata ia ma le tele fua le manava i le ea, e le o i ai se aoga. E le sese le tala lea e fai atu. Ae tasi na tagata tusitusilima i ai ia matou, fai mai o matou nei nofo i fafo matou te aua matou te, a lea ua fai atu le aia a le diaspora. Matou te totogi tax i fafo, toe matou avatu ia tupe faamomoli i le atunuu. O ai la o tatou le sili ona taua i le mea lea? Mea na fai atu ai ia oe Tuilaepa ma le tou HRPP, e faavalevalea le tou mea lena o lo o fai pea. O le a? O le tou tusi o le tou lima ma fai atu i le alii Palemia, tou te le pule ni tou tupe. A lea la ua faamalamalama atu ia outou. O ai ua avea le pule i le alii Palemia ma lana Kapeneta? Samoa. O le a le pule la ua ave i vaega ia? O outou e faasoasoaina le tamaoaiga o le atunuu. Mea la lena, tau o le pule. Ae aua tou te fai mai a mea a ma leai. Mea la na tau o faavalevalea. Ioe. Mea na tau o le faavalevalea umi. I le tou fesili po o tupe ai. La tou fesili la ni tupe a le Palemia ma le, a lea ou te fai atu. Pay tax foi latou, pay ia outou, alii Tuilaepa ma outou. Mea na iloa ai le fai atu, vaivai tele le tofa ma le faautautaga. Vaivai ia. Faasaleleaga numera 2, tulou lou taua, leaga o au foi o le Faasaleleaga. O le tamaiti Savaii maoioi lava. Ioe. Ia lea ua fai atu si alii Palemia, talofa i lana tala. A tou nofo nei ma fai mea faasa na latou, tou fai mai la, e le se Savaii, le Savaii auliuli le afioga i le alii Palemia, ae tou faasa mai. O outou e tou te pule i le laueleele o Savaii. Mai le aafiaga lena o le mea sa. Outou ia, afioaga ia ua ou taua. Ioe, malilie tou loto. Afai o outou na outou toe taofia le tou omai e faatoese, vaivai le faatofalaiga. Vaivai. Aisea? Leaga e le o le Palemia ma le Faigamalo na amatamea o outou. A le manino, o le sui o outou na tou o atu i le pasi, avatu, fai atu le manino, faailoa atu e le afioga i le alii Palemia, o e so le pule, o e talanoa, a maua se tasi foi mai. Ae le foi mai i le mea e tatau ona fai ai o i i le Malo, o le Malo o lo o lufilufia le tamaoaiga o le atunuu. Ae tou o tou o i o i Petesa. Faalele ai lea o au tou upu. Ia ua ala, o ai la o tatou le sese? O ai o outou ma le Malo le sese? Ae la tou o ai taumafai e pretend e tou te sao. E leai ma se inisi tou te sao ai. Leai ma se mea. Leai ma se iota e sao ai outou Faasaleleaga numera 2. Leai ma se mea. Ioe. Ia lea la ua fai atu le Malo, ia ola ia Tuilaepa. O age la Tuilaepa e avatu, ioe, po o le a le mea na ia Tuilaepa e faasoa atu mo le manuia o lo outou itumalo. Ae la solomuli. La solomuli le Malo. Na e sao. Sao lelei le Malo. Sao lelei. A foi lea ua fai atu, o au foi o le Faasaleleaga. Ae fai aisea, leaga e pule i luga mea e tau o le loto tiga. E tiga outou loto. Afai la pe a faapea e le o tulai le faipule i se tulaga, leaga e te faipule loa. Vaai, o le tagata o lea ua ave i ai le mea o le faipule, aua le omai taulaga mai e taumafai e omai e fia taitai i le poloketi. Ua uma ona fai atu foi le sao o le tatou polokalame. A talanoa atu le Malo i le poloketi miliona, talanoa leaga o latou e ana. They own it. A foi lea ua fai atu o tagata, o mafaufau o tagata ia na fausia ai le mea lea. So la e sao lelei ia. E sao lelei le Malo. Ae tou oso i tupe fai mai e le ni tou tupe. Sole. Tuilaepa sailele malie le gaoi ma lau HRPP. Sese i sini le tou faamoemoe. Sese i sini. Toe fuatai le tofa. O fea o taoto ai le tofa. Latou ola fai mai e aua le taofia fua, aua le taofia fua funds ni tou tupe. A o tupe ai? So fesili atu ia oe Tuilaepa ma ni tupe ai? E le ni tupe la le Malo la e faasoa le tamaoaiga, a o le tupe ai? Na o outou e ana tupe. Leaga foi le mea na tou gagana ai o tou tulai mai. O matou na faia le mea lea, o matou na faia le mea lea. Kou fai agiagi mea, ae na avatu outou tou te nofonofo. Leaga e tatau ona tilotilo ma totoa i ai le vaai. Ioe, tatau ona totoa i ai le vaai. O le fautuaga, Faasaleleaga numera 1, numera 2, se o ane o e faatoese. Aua le pulea le toatasi ma le toalua, pe toalua ni tagata. Faipule, lau afioga i le alii faipule, o lau tu muamua lea, o lau toe tu foi lea, tulou lava. Ioe, e te le toe tu mai le tausaga o lumanai i le faiga palota. Aisea? Faatoa e tofu mai ai i i i totonu o le faigamalo, ae te sau mau agendas. O ai na e faufauina atu le agenda na ua e amo maia? Mea na sa tatau ona e fetuunai oe lea lau afioga i lau tofa Vaelua. Ioe, tatau ona e fetuunai. E tatau ona e fetuunai. O le itumalo ai? O le itumalo matai ma tagata, o tina ma ioe, tagata uma. E le oo atu i ina le pule a le taitai o le Itu Agai. E le oo atu i ina foi le taitai o le tamaitai sa fai ma faipule. Aua te lua taupulepuleina mea a le itumalo. O le fautuaga, o ane o e faatoese. Afai o le manatu lea ua i ai le Kapeneta ma le taitai o le itumalo, e le o le a taofia, ioe, a fesili, Tuilaepa, gata i le aso ne i toe fai mai le fesili pe ni tou tupe. Aua a toe toe liliu atu le Malo ma lafo atu, ae a oe Tuilaepa, ni au tupe. Ae fai mai la i ou tupe, ia faapea mai foi le Malo, ioe, o a matou tupe. Eseesega o oe Tuilaepa ma le Malo, ua ave e Samoa le pule i le Malo e faasoasoa ai tupe ia. E sao la pe sese? Ia ua ala. Ua ala. Samoa ae faafogafoga lelei mai lau polokalame i le taimi nei, e sao ai lou mafaufau. E sao ai ma auai, po o le a lava lou faaituau, e te faalogo mai loa i le tala lea ua fai atu, o i ina le sao. O le saoga tonu lava lena. Aisea? E tatau ona o le faipule o Faasaleleaga numera 2 ma le tagata na lalafo upu na mafua ai ona aafia mea ia. O faatoese. Ioe, forget about your pride. Ioe. Aua le proud te faalogo atu e sese le mea na fai. O, se o e o e faatoese. Sue se taimi lelei, vai le fai atu uluku sao. Aua tou te faalogo ia Tuilaepa. Aua. Aua tou te faalogo ia Tuilaepa ma nisi o lo. Ioe. Vai le ua o ese lava sui o le matou itumalo Faasaleleaga ma le 3. E moni o la e mulimuli ai ia Tuilaepa. Ae sili atu ia ia le faalogo i le itumalo. Aisea, leaga fai atu le itumalo malolo, malolo. Ioe. O le mea la, lau fautuaga i lau Afioga i le sui usufono o Faasaleleaga numera 2. E le lou poto nei loa. E le lou atamai nei loa. Ioe. I se vaai la lou faalogo ia Tuilaepa, ae aafia uma ai Salelavalu, o Iva, o Lalomalava e teitei ai alii Vaaelua. O lou suafa o i ina i totonu o Lalomalava. Ae a fua la i nuu ia, si tamai nuu lava Lalomalava. Si tamai nuu, o Magele, e Magele i Iva, o le nuu tele. Ioe. O le suafa Magele, o i tasi le mea e ofo ai le loto. Le a le mea e le vaavaai, aisea mo feeseeseai faapea ae le tilotilo i ai. Tou te iloa le tou faaleagaina o tamaliiaga o lea tama, lea tama, tama talavou i lona soifuaga faapolokiki. Magele Sekati. Talavou, tatau ona outou mitamita ai. E tou te talitonu outou, a oo foi ina tulai lea sui talavou i totonu o le Palemene, tasi lea sui e fia faalogologo i ai tagata. A ua outou faaleagaina lava, ua matuai outou faaleagaina lava le tamaliiaga o lea sui i luga o lea, o lo outou fai mai e gaoi. A tatou o la, a toe alu nei la ia Sekati, e ave i le faamasinoga, o e Tuilaepa lea e te pisa soo i le upu o le gaoi i Magele. O e le alii faipule, outou ia o le nuu lea tou te o fai mai, a toe alu la Sekati e ave outou i le faamasinoga i lo outou taugaoina. E ese le leaga sole. E ese le leaga o le mea o le tou a, o le tou talai i le atunuu le upu sese ma le tala sese. Aua ana sao outou, ua leva ona loka ia Magele. Pe ana faapea tou te sao. Sese i sini le tou galuega o lo o faia nei. Ioe. Sese i sini. Sese i sini. Mea lea ou te fai atu ai le tatou faigamalo. Silasila totoa. Tatou pitonuu i Faasaleleaga numera 2, o e ave le tou faatoesega. O e ave le tou faatoesega. Ioe. E le se mea leaga, a foi le uiga na o le tala lea fai atu i le lautusi o Salamo 133 na fai nei ma matua o le Aso Sa na tea nei. Ioe, se mea ina a lelei o uso ae nonofo i le fealofani. O le fealofani e aofia i totonu le mea o le femisaai. Ioe, a o le faaiuga o le aso, ia iloa e tatou tagata uma, ona fofo le mea e mafua ona pisa. Mea na tau o le fealofani. E le o le fealofani faapea na atamai, ata atu, na talie po le aso na talie, talie, e le sese i ina le mea. O lau na vaai faamatau silisili le mea. Ioe. Ae po o le a le feeseeseai Faasaleleaga numera 2, e sao loa le tou faaiuga, e sao loa le decision making toe te faia. Mea la na tau o le alofa e fofo ai faafitauli. O le a le decision making tou te faia? O, oi afe. Ia laga lea laga folafola folafola fai mai e alu atu le Palemia, lea ua alu atu le Palemia i Savaii i le Aso Toonai. E se vaai la le makaga lea ua tau makagaina ai le tatou itumalo. Le a la le mea na le alage ai se isi e tali atu le alu atu a le Palemia i Samoa. Ou fai atu foi la ia aua le faalelea upu. Aua le faalelea upu e mataga ai. Ioe. Le afioga foi i le alii faipule, tulou lau afioga i le alii faipule. O lea ua fai atu ia te oe, e te le iloa lou fofo faafitauli i totonu, o lou taimi muamua, o lou taimi mulimuli foi lenei e te tulai o oe o se Palemia, o oe o se faipule o le itumalo. Tala sao lava le fai atu. Ma e te tu fua i le taimi nei, te tu o le laau e tu au o ia. Tala moni le tala. Outou uma e tutu i, ioe. Ia tou vaai la outou i le faiga le Malo lea e fai ai. E fea? Ioe, se taimi e oo mai le mafuaaga ua toa ai Siumu. Le mafai ona ou fai atu se tala ia Siumu. E 3 itumalo ia ua toa. O ai? Siumu, o Lufilufi, ma Faasaleleaga. Aisea? Lea ua talanoa atu leaga na taua agina i luga o le tala a le afioga i le Palemia. E toa la le mea e toa ai foi, ou te le tautala i Siumu. Ou te le tautala i Siumu leaga ou te le iloa se mafuaaga. A lea la tautala pea ia Lufilufi. Ioe. Sa ou faalogologo foi la i le faatalanoaga a le alii o Sioeli ma lana toeaina matua lea. Ioe. Sa ou faalogologo lelei ai. I le mafuaaga, tasi lava lau faalogologo atu. O matai ia na faia le faaiuga i Lufilufi. O matai ia, they still under Tuilaepa. Ioe. They still follow Tuilaepa. Matai o Lufilufi. Ae tou te vaai outou Lufilufi, ia lea la ua avatu le nofonofo le Minisita e ana tonu le poloketi, ae aumai le faaiuga a le Malo e le lavea outou i lalo o le mea lea. Aisea? Se i tau fix le toa lea e toa ai. O le a le mea lea e toa ai? Vaivai le faautautaga. Ioe, le susuga i le Lufilufi, tulou. Vaivai. Aisea? Leaga ana faapea e tou te, o fea itumalo, o fea o tou silasila atu i le itumalo o Lepa. Tiga na iloa e Lepa le le mafaufau o le latou sui, ae tuufau lava. Ioe, aisea? Le mea lenga tuufau. Leaga foi e iloa e Lepa, o le latou sui ua leva i totonu o le Palemene, sa ia lufilufia foi ma ave i ai e Samoa le pule i ona lima, e na te lufilufi lima lelei ai le tamaoaiga o Samoa. Ua nei, o tupu pea le mea lena, leai se mea o tupu. O le a le mea tou te le silasila totoa ai lufilufi i mea ia? O le mea tou te le vaai alofa i le na tou filifili ai? O le mea lena na ala ai ona fai atu lau tala i le ma polokalame ua tea. Ua outou omai fai le faaiuga toatasi na outou na o le matai system. Ua outou fesili i le lautelega na palota mo le sui lea. Na tou fesili i sui talavou, na 21 years old and up, e le i matai. E a tinā ma tamaitai e le i matai. Na tou fesili i ai. Na tou fesili i tupulaga, leaga a faaopoopo i palota a le 21 years old and up, ma tinā ia ma latou, e tele mamao atu nai lo matai. Tele mamao atu. A lea ua omai outou matai fai na o le faaiuga, faatautau ai faapea le na tusilima i ai le itumalo, le natura o le soifuaga. O le mea lena na ou fai atu ai ia Lepa ma Lotofaga. Aua tou te omai ma fai mai ua tasi le itumalo i le matou sui. Samoa la e silasila mai le lagi e le i tasi se itumalo i tausaga e tele na tasi ai na mai Lepa ma fai mai e tasi Lepa ia atu Lepa. Leai se taimi e tasi ai. Never. Never happened. Na fai le maso. Fai le maso. Vai ana matou le tuitui atu foi le mea lea. E le fai ni palota a Lepa ma Lotofaga. Aisea, o i e tauvalea ai le matai system. Na tou omai lea fai mai a mea o matai e pulea e mamana ma a latou upu. Se leai e le o tuivalea le Atua. Le Atua e faafofoga mai ma silasila mai, leai. E le pulea faapena na o le matai system. Ua ioe le faigamalo talu ai ia taimi o Tofilau e palota le 21 tausaga. Aua la le fiafia e faaaoga na o le palota, ae tou te le fesiligia se tofa. Tou te le fesiligia pe malilie i le mea o le a matou mafai ona fai. E le faapea o tatou matutua o tatou tuua o nuu, ona o tatou fai ai lea faapena. Aisea? A fai la o le faiga lena, toe aveese le palota a tinā ma tamaitai, aveese ma le palota a le 21 tausaga, ae fai na outou. A o le foliga mai i Lufilufi, na tu la le Minisita le tu mai taimi nei, e le o outou matai. E le o outou matai. Ioe. Na tu la i le 21 i luga. Na tu i tinā ma tamaitai e le ni matai. Silasila la tatou Samoa. Silasila la tatou Samoa. I le taua o le mataupu lea te taumafai e faamanino ma faamalamalama. HRPP, po o a taumafaiga tou te fai, ana ua outou mapu lelei ma tapena mo le isi 5 tausaga. O le tagata poto, e faasee tuagalu, na galue malosi lea mo le isi 5 tausaga. Faapena mafaufauga, a o le tagata vaivai ma le faavalevalea, ia o lea, e faaalualuoa faapea i luga o le social media. E tau mai ia Samoa le vaivai o le fetuunai. E faamatala mai ia Samoa le matutua ae tamaiti mafaufau. E le sese le tala le fai atu. Ioe. E faamatala mai ia Samoa. Ioe. Le fai ma taga le lauao sinasina. O lea ua faaletonu le upu a le Tusi Paia. Tatou lauao sinasina o lo o i ai i ina le poto faatagata matua. Ua nei, tumu i lauao sinasina, ae matua tamaiti lava mafaufau. E sinasina mai fafo, ae moto mafaufau. Ioe. Lena, ua outou o a outou toe faatasina la outou sui na outou palota i ai. O i e faamatala mai ai Samoa, tou te le i palotaina, outou matai ia. Leaga aisea, ua silimusa ona outou vaavaai i le va ma Tuilaepa ma le a lea ua outou omai faamatala. Talu ona tulai mai sui faipule o lenei itumalo, e i lalo uma o Tuilaepa. A lea ua tulai mai, le a le mea o tatou le sese? O le a le mea sese ai tatou? Tou te mafaufau la e sese le tou Minisita, ae faapefea mea a Tuilaepa o lo o fai i le atunuu? A o a mea a le tou Minisita na fai? O a ni, o le fai atu e matua au e laitiiti oe. O le mea na sese. E sese le fai atu e le faalogo se Minisita. E leai. Aisea? Se tatau ona faasao le mea o le tagata faavalevalea umi. Ioe. A faapea ua le faatonua e le pa le latou sui, ia lelei la na faatonu atu e le isi tagata. Aua foi la o le mea lena. Ioe. Tatou foi o matua ma fanau, tatou o matua ma se mea lelei ia te oe le matua ae faatonu e le isi tagata lau fanau. Le mafaufau lau fanau. Se mea lelei, e talafeagai i le isi, i isi tagata na omai faatonu lau fanau. Pei ua matou mea lea e fai. Ioe. La outou alolofa la i o ia Tuilaepa ma tausi le tou va faafefea le tagata na tou filifili ai. Vaivai tele. Matua vaivai lava. Ioe. Tutusa lelei lava i Lufilufi ma Faasaleleaga numera 2. Tulou lava upu ma tala. Aisea? Vaai outou i le feau o le Sante nei. Ioe. Se mea ina a lelei o uso ae nonofo faatasi. E le o le ituaiga mea na tulituliloa, o le tatou nonofo faatasi ma, ioe. A o le a le feau e aumai ia tatou? Tatou te fepisaai lava, ae i ai lo tatou gafa tausi. O a le gafa o tatou e tausi? Tatou iloa ona omai i lalo o le a? O le feavatai. A ua sese, faatoese. Mea la na e tau o le a? Nonofo faatasi i le fealofani. O uso e nonofo e iloa le ava ma le gafa tausi o tagata. E leai ni mea, a faapea e leai ni mea e tatou te tausia, e ola faasamusamunoa tatou. O a la mea tatou te tausia? O le tatou va fealoai. Na sao ai loa lena o le lautusi lea o le Salamo e 133. Ua e faitau le Salamo lea ou te fai atu ai. E le na o le tatou mai nofo ata atu, li mai, li atu. E le iloa i ina se mea tau o se fealofaniga. Leai, e le faapena. O le fealofaniga ina ua tatou fetotoai ma o tatou feeseeseai manatu ma lagona, a ua tatou iloa e tatou vaai mai le Atua, o, e iloa la e tagata ia ona fesoasoani latou muamua ia latou. Ituaiga tagata la ia ou te fia fesoasoani i ai, leaga o le mataupu silisili na o mea ia. E le fesoasoani mai le Atua ia i tatou, pe a le mafai e tatou ona tatou fesoasoani tatou ia tatou muamua. E sao pe sese? Ia lagona foi lena. Lufilufi ma Faasaleleaga pei ona ou fai atu, ou te le talanoa ia Siumu. I have no idea po o le a le mea na e toa ai Siumu. Ia, se i agai mai foi le alii Palemia ma faamatala. Ioe, ae leaga o lea ua i luga o upega tafailagi, tatou i Faasaleleaga numera 2, ma i lea e mafua ai ona avatu se upu ma se tala. E le o ni upu, o lea matou te avatu i luga o le lagona e fautuaina le tofa ma le uta. E sao pe sese? A ua tatou matutua, amio ia amio tagata matutua. Ae le o le tatou matutua ma sinasina le lauao, ae amio i le amio a le 12 tausaga. Ioe. E le 16 ae tatou tausaga, e le 20 ae tatou tausaga o tatou feoai ma susu le fagasusu. Ioe. E le 10 ae tausaga o le isi tagata o la e tau susu le fagasusu. Po o la e mama, la e taumama e lona tama ma lona tina. E tau mai ai i ina e i ai se mea faaletonu i o tatou mafaufau. E mamai mafaufau o tatou. Ioe. O le lagona lena. Maliu faaolasa katopau ai nuu. A fesili, o ai le tagata igoa ia Faaolasa Katopau? Tulou au uo. Leaga e i ai foi le pito faa-Sapapalii ma te matou te fetaui ai. O le faipule lea, sa avea ma Minisita o le Kapeneta a Tuilaepa. Tasi lea Minisita na mafua ai ona tulia ia si alii o le matou nuu, le alii o Papalii John Taimalelagi. Tasi lea Minisita. Na ia faufauina ia le suia o le Tulafono o Fanua ma Suafa. Lea e faapea ai le tala, the law is upside down. Ioe. It was badly drafted. Ioe. Le Tulafono. A o ai na i ai i le suia o le Tulafono lea? Minisita lea. Le alii lea o Folasa, I mean Faaolasa Katopau Ainuu Maliu. Ioe, e le i logo malie ia te au le lou faalogo atu i le maliu, maliu le mea o le heart attack. E le logo lelei lau faalogo aisea. I went through the same illness o le mea tau fatu. E le, e tau loa le tagata e aafia i le lagona lea, e ese au faalogona, e ese au lagona. Ioe. Ae a fesili la, a na o se tagata foi lea o le FAST ua maliu, ae iloa na i ai faufauga o ni mea o le Malo talu ai, tou te talitonu foi i le felelei mai luga o tusitusiga a fake pages ma leai ma se isi, gugu uma. Ioe, a lea e fai atu, afai o mea ia na faufau Tuilaepa ma le tou vaega, it's a very young person, very young, too young to call. Young, I'm way older than him. Te matua mamao ai. Ioe. Le ua alu. Ia, tainane a, silasila foi, tainane a ua oso le fatu maliu. A o upu foi la le atunuu lea o le a fai, ia o le mea lena e maua. Ioe, leaga foi faapena uiga o le tatou, e faapena foi ia te au. Ina ua faatotolia au, upu foi ia ma tala a le tatou atunuu, make ai lava. A lea fai mai le ulugalii gale. Ana mai lava le, ioe, ana mai lava le pogaua ma make atu ai faapena, o tala ia na fai. Ioe. Tou silasila la outou Samoa, ia vai lea ua maliu. Pau le tala a le tatou polokalame, tasi lenei sui na ia faia mea le tonu i totonu o le Malo Samoa. Le ua valaau i ai le Atua. Ou te le o fai atu la mea ua valaau le Atua ona, leai. Ona ua mai, ona ua mai le fatu. Ou te le o fai atu a mea o le mea o le tali mai lea le Atua i lona faaletonu, leai. Mamao sou manatu ma le mea lena. A o lea ou te fai atu, o le tagata ua maliu, o lana mea lea sa fai. Ou te le o fai atu la, ua ala la ona maliu, ona o ana mea sa fai. No. Mamao lou manatu ma le mea lena. Ae ou te faamanatu pea, o le tagata le ua maliu, tasi lenei tagata e ogaoga ana mea na fai i totonu o le Malo. Ioe. O lona maliu la lena, o lona maliu la ua i ai nei, o le mea patino lena ia ma le Atua, I have no idea. I don't know, ma ou te le tuuaia foi i mea na ia faia. Ua maliu a, ona ua pe le fatu. Ua maliu a, ona o le le vaaia o le fomai. Ua maliu lava, ona o le faatamala. O pau na mea e au i ai lau vaai, e au i ai lou iloa i le maliu. Maliu i le faatamala, maliu i le le vaaia o le fomai, maliu i le a foi, i le le vaai tausisi ana mea tausami, maliu, ia, o lena. E mamao i sou taofi lou fai atu. Ma e le pai i ai lau tala i le mea lena, ua maliu ona o ana mea ia. Leai. Samoa e leai, ua ou leai atu. Aisea? Na foi o tala foi ia na fai ia te au. Tainane o lou mai ua oso le taimi. A o tala ia, e le manuia atu le tala. Le manuia tala tagata. Lafo mai tagata ia te au, faaali mai comments e tagata. A o isi tagata o tagata na matou te masani lelei sole. O isi tagata e matou te, ioe, masani lelei, te musu te fai atu matou te lolotu faatasi. O isi tagata e le matou pulega, e le matou Matagaluega. O isi tagata o tagata o uo ma paaga masani. O in-laws o lou toalua isi tagata. Ia, matautia. Ae se i lava ia na o le oti. Ae sau ai tua aga se i aga se i mai mau ke koe lea. Ioe. E matautia. Lea la ua ua oo mai toe aumai le malosi fou. Ae maliu mai le sui lea, e le pai i le mea lena. Ou te le fai atu ua oti ona aisea, e manatua le tagata ua oti ona o ana foi mea na fai. Ioe. Manatua leaga na vavao ai le atunuu i le suiga o Tulafono ia. Lea na toe tulai mai toe aveese Tulafono ia. A o le Minisita tonu lava lea. Lea na fai mai ia le Peresetene, le le Satelelapi, vaai. E inu e le tagata le fagu pia, e inu e le isi tagata le fagu pia, ae onana uma ai le toatele o tagata. Lea, le Minisita tonu lava lea. E sao la pe sese le tala lea e fai atu. Ioe. E manatua tatou pe a o tatou feoti i mea lelei, e manatua foi tatou i mea leaga. Ae le mafai ona tatou o faapea, a mea le mea lea ua tatou feoti ai o le tali lea a le Atua. Leai. Soia tou te faauiga seseina le Tusi Paia. Ioe. Soia tou te faauiga seseina le Tusi Paia. O lena. A o ki nei la su ka ma fai atu e leai, ou te le lagolagoina ia manatu na. Leaga i sea, o le tatou atunuu pe mafuli lava faapena. Tainane o tagata ua maliu sao ua faapea, ia, mate ai lava. O le mea lava lena ua maua i le mea o le a, o le siisii tuaoi, o le mea lena e maua i le amio leaga, maua le mea leai. Aua tatou te interpreting e sese e afioga a tatou matai. Ioe. O le valaau a le Atua i le tagata, o le mea patino a le Atua. Tatou manatua le tagata i lona taimi, a o tatou mafuta i le ola nei. Ia tasi la lea. Taua la o mea nei, a o faafogafoga le alii Palemia ma mataitu lana Kapeneta, te iloa ese le matagofie o mea ia ou te vaavaai atu ai. Lea foi la ua tapena le tatou Malo e le gata ina sui le igoa o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, o le Matagaluega o Aiga. E paleni la ma le mea lea ua amata pe ua amata ea nei, po o se aso lua o le vaiaso lea, lea o le a fai ai mo le mea o le consultation, ia po o le faatalanoaga o le atunuu, ina ia taumafai lea amata mai Savaii, ia mafai ona faatalanoaina le atunuu ona fai ai lea o se mataupu e ave faamataupu tau faaofi i totonu o le Palemene i le tapenaina o se isi Matagaluega fou a le Malo e aveese mai ai mo mea o pulega nei ma mea o a foi, o poloketi nei, lea i lalo o le vaega o tina ma tamaitai. Ae la ese se faamalu le la ave e fai ma Tulafono Tau Faaofi. Ioe, fai ma pili tau faaofi e ave i totonu o le Palemene. Tou te vaai outou i le mataala o le Malo lea i le taimi nei. E mafaufau e vaavaai totoa i le atoaga o mea mo le saogalemu ma le lelei o Samoa. O le taua lena o lo o i ai le tatou faigamalo i le taimi lenei. O se ata faataitai o le Tulafono Tau Faaofi mo le faavaeina o se pulega fou po o se auaunaga a le Malo na te pulea ma vaaia poloketi o le atinae o nuu ma afioaga ia ma itumalo i totonu o Samoa. Te vaai. Manaia. Manaia sia mea ua tapena lea e faatalanoa i le atunuu i le vaiaso e nei po o le vaiaso fou e amata mai Savaii, ia faasolo ma fai le Tumua, ia ma ave loa i le fonotele a le, i le a foi, i le pe a usuia le fono faitulafono a lo tatou atunuu e ave faatulafono tau faapili tau faaofi. Ia, vai e se le taua. Toe tolopo le 150 tālā. Tele foi lava tala a le isi aualii na ou faalogologo atu i ai. A lea manino le aumaiga e le afioga i le alii Palemia. I avatu foi le 150, ae faapea mai ua sese le taimi. Lea la ua manino le aso 27 le palota laitiiti, a o le aso 28 ia e tufa ai ma faasafua loa le $150 lea e laugatasia ai tagata uma mai le pepe seia paia le tagata matua. Ma le fautuaga na aumai Samoa i le afioga i le alii Palemia, se tautuana le atunuu e. Pe te HRPP, pe te SAP, pe te FAST, po o le a. O le feau lautele tuu atu mo tatou uma, tautuana ma tatou le poloketi mo le mo tupe ua tuuina atu i outou aao. O le mea lea e taua o le faasoasoa lima lelei, lufilufi lima lelei. Tautuana ma outou Samoa ia le poloketi ia fai ma le faamaoni, fai ma le alofa. Lea ua tuulima atu ia te outou. Uma le palota ae tufa faasafua le $150 i tagata uma i le aso 28 pei ona taua i le aso ananafi. Ioe, e taua. Taua Samoa, aua tatou te fai manatu i faamanuiaga. O le pule a le atunuu ua ave i le faatuatua i le Atua Samoa, omai outou e fai ma malo tauave o Samoa. Tuu atu le pule ia te outou e lufilufi ai lona tamaoaiga. Ae aua tatou te toe fesili, pe ni tou tupe. E le o ni atu, e le o ni matou tupe, a o le pule ua aumai ia matou, po ua avatu ia latou, e faasoasoa. Leaga e le mafai e oe Tuilaepa ma le HRPP na tou o e faasoa tupe. E le i mananao le Malo ia outou. E le i mananao ia le pule o Samoa ia outou. Na mananao ia Laauli a le Malietoa ma le faatuatua i le Atua Samoa tasi. E manino mea ia. Ia manino Samoa lau faafofogaaga, aua le palua faasapasui. Ma aua tou te toe gagana ni tou tupe. Ni tou tupe. A faasaga mai la Laauli a le Malietoa ma le Kapeneta ma le Malo, a ni au tupe Tuilaepa. Ni tou tupe. Ia ona leaga loa lea, o le a la le tali? Ae a tali mai la o i le Malo, vaai, e i ai foi le matou sao, o matou tupe foi, i o matou tupe, le i ai matou tupe mau ke take pay tax uma. Ae a la oe Tuilaepa ma le, ni tou tupe. Fai foi la ona fai mai, yes, ia foi. A o le eseesega la, o ia te outou le pule, o ai lea e i ai le pule, o outou po o matou. Ia pipi loa le iga magutu. Leai loa le ma se upu e tali ai le mea lea. Aisea? Leaga foi o i lea na tusilima i Samoa, omai outou faatuatua i le Atua Samoa tasi, fai outou ma matou mea faigaluega faasoasoa i tamaoaiga o le atunuu. O le eseesega la na o mea. Aua le toe fesili, aua le toe fesili po o ni tupe ai. O lae ua i le Malo le pule a le atunuu e ou le pule e faasoa ai lona tamaoaiga. Ia, o lena. Toafa ni Taitaifono ua faamaonia, maea ona faamaonia mai e le Kapeneta ma le Malo i Matagaluega, ioe, taua ma nisi o Matagaluega Tumaoti a le Malo o Samoa. Muamua o le Komiti Faatonu o Faaputugatupe mo le Lumanai Manuia o Tagata ia po o le NPF. Tofia i ai e le Faigamalo, le Afioga i le alii Palemia ma le Kapeneta, ia le Afioga Tagaloa Eddie Wilson, ia o se tasi foi, this one of the economists i totonu o le atunuu. E i ai lona atamai faapitoa i mea tau tamaoaiga, o se faipisinisi foi ua loa i totonu o le atunuu. Afioga ia Tagaloa Eddie Wilson mai le Vaimauga. Ioe. Ia lena, o lea ua Taitaifono le tatou NPF. Lona lua, ia o le Komiti Faatonu o le Pulega o le Faletupe o Atinae, ia po o le Development Bank, ia o i pei uma o i lea sa i ai tama le tā, Taimang Jensen. Ia lea ua tofia i ai Tupai Matuna Lavea, Tupai Matuna Lavea, Ilai Lavea, Iulai, Iulai Lavea. Ioe. O i ina lea ua tofia i ai lena e Taitaifono ai i le Komiti a le tatou Faletupe o Atinae po o le Development Bank. O le vaega lona tolu o le Komiti Faatonu o le Pulega o Taaloga Tau Petipetiga, ia po o le Komiti Faatonu o lo o latou pulea ia le vaega foi lea o le taua o le Samoa Gambling, Samoa Gambling Authority. Lea la ua fai ai, ua tofia i ai le susuga ia Papalii Hansel e fai ma Taitaifono ia o lea foi vaega ia po o le Samoa Gambling Authority. ia po o le vaega taaloga tau petipetiga, e i ai vaega foi ia o mo mea o le loto foi lea, mea faapena uma. Lea la ua i lalo o le vaaiga ia ma le taitaiga a le Afioga i le Taitaifono le Susuga ia Papalii Hansel. Ma le komiti mulimuli o le komiti faatonu o le Pulega o Tagata Tafafao mai Fafo, ia po o le vaega le tourism. Pe le iloa po o i sa i ai se teine foi lea o Toleafoa Pativaine pe leai. Lea ua tofia i ai le tofa Tupai Saleimoa Vaai. Ia, pei o vaega taua ia Samoa lea ua mo le faailoa mai, lelei pea ona silafia e lo tatou atunuu ia vaega uma ia. Pei o tofiga fou ia, ia o lea ua faailoa mai e lo tatou atunuu. Faamavae Iken Kyle mai le ofisa o le Loia Sili, ae le i leva na i ai. Tasi nei mataupu ogaoga, ia ua e le i mautinoa te i ua tatou faalogo ua loia. Le iloa po o fea mea na aoga ai, le iloa po o fea le kolisi, le Universite na faauu atu ai. Leai ma se introduction. Pau o le introduction sau, o lea ua tofia i totonu, ua galue i totonu o le vaega a le a foi, a le ofisa loia, a le Loia Sili, ofisa Loia Sili. Lalo o le tamaitai ua uma nei Sua Helene Warwick. Ia tasi na mea e masalomia lava, e masalomia i luga, tele mea na masalomia i le maliu, a o komesina o leoleo, disappear loa. O le disappear-ina la lea te i a ua toe tulai mai. Ae sau a, sau alu i totonu o le ofisa o le Loia Sili ma lana faailoga loia. There's no introduction whatsoever. O fea na study ai, o le a le ituaiga loa, o le a le ituaiga loia, o le a le ituaiga ioe. E ma se mea faapena na faailoa mai i le atunuu. Pau lava le mea ua pasia le faaloia, ua e galue i totonu. A o le a le mea? O le a, a faapea nei la e alu atu i totonu sailiili mea e taumafai e tineia ni mea sa le tatau ona tineia. Tiai le lapisi mea sa le tatau ona tiai le lapisi. O pei o mea uma ia e tau i so lea o tatou tagata ola e masalosalo o tatou loto i mea ia. Ioe. Ia, anyway, ua ou manatu Samoa ua lava i i lau tautua moe i lenei afiafi. Tau ia mana i mataupu ia. Taatia nisi mataupu ou te toe talanoa i ai i le aso a taeao. Oi leai, matu nai mataupu laitiiti lea mulimuli, tumau sui tauva mo le palota laitiiti, by election. Ia, e 5 sui tauva mo Safata muamua. Ia na outou silafia, toalua tamaitai, ioe, toatolu alii. Tasi le HRPP ae toafa ia FAST. O le tasi la le palota na te aumaia Samoa ia te oe ma au ma tatou uma lava. Le tulaga tonu o lo o i ai le atunuu, aemaise foi le tou te silafia foi, o i Safata muamua leva o tulai mai le alii o le Aana Ronnie Posini, tasi lea faipule upu tetele i le Malo. Lea na pau leaga i lea na iloa o la foi e palapala ona lima, ae alu a su le tamaitai ua uma ona ave i ai le tofi Palemia o le itumalo. O fea na fua i ai lana su? E uma aena, e eleelea foi mai ia. Ioe. Lavelavea uma laua, lea la ua toe fai ai le palota laitiiti a le itumalo. 4 sui o le FAST, 2 tamaitai, 2 alii, ia ma le tasi le sui o le HRPP. O i la Samoa tatou te iloa ai, fea tonu lea ua lilifa i ai le itumalo, ua tasi le itumalo le HRPP. Lea na malo ai nei le FAST, lea ua toe aveese, lea ua toe... Le ala uiga o lau tala, lea ua o ma le mautinoa le 4 sui, 4 sui o le FAST. O le a le mea lea e faamatala atu? Ua le o popole le FAST i le mea o lea, a ua o ma le faatuatua i le mea ua lilifa i ai mafaufau. Tasi lea ki palota Samoa tou te silafia ai, sese uma manatu o Tuilaepa ma le HRPP i le liliu o tagata o le atunuu. Tasi lea palota. Tatou tapuaia faiva o Safata muamua, ia, ma le tulaga o le a oo i ai le faiga palota. O Savaii, ia, na e le o toe na ma le laina, ia le toe agai ane o le alii o Valasi Tafito. Po o, ioe. E ui ia ina faanoanoa le loto ma le agaga i lea foi ituaiga tagata matua i totonu o le Palemene. Faanoanoa ia tagata ona o le tulaga o le leai o se tofa faatagata matua. Po o a ni ana upu e faamatala mai i tagata, po o a ni taumafai e faamatala mai i tagata, iloa lelei e le atunuu le faaletonu o ana faaiuga. Iloa lelei e Samoa, ma ou te e le faapea se faamaualuga, ae tasi lea palota maumau taimi. Valasi ma Motuopuaa. Tasi lea palota na o tupe, tupe alu ma taimi maumau. Ioe, e le se faamaualuga, ae tatou te talanoa i le mea o le toeitiiti lava pei o lau talanoa i le mea lea, lau talanoa i le mea lea, i le mea o le ola e faavavau. Ah. Tatou te talanoa loa i le ola faavavau, tatou te le talanoa faatoa tatou maua le ola e faavavau ina tatou feoti. Tatou te talanoa i le ola e faavavau i le taimi lenei tatou te ola ai. E faapena uma le palota lea. Mea foi lena lea na ou fai atu, e maumau le taimi, aisea, leaga e fua i luga o mea lea tatou te ola i le taimi lenei. Afai a o mea ia na ola ai i luga ia lea foi sui matua, o le faaiuga foi la e tuusao atu lava, e le valea le faaiuga a le itumalo. Afai e i ai ni palota, na o lona lava aiga e palota ia te ia. Le lautelega o le itumalo, e le toe valea, e le valea, e te faasee le upu toe, e le valea le faaiuga a le itumalo ma i latou ua tusilima i ai. Ioe. Ae pei ona fai atu, o le faamaumau taimi, o le ola e faavavau, lea ua tatou ola i le taimi nei, ua tatou iloa. Ia la foi na lea na ou talanoa atu faapea, i le toeaina lea, ua ou iloa le results. E fua i le a? Fua i mea lea e ola i le taimi nei. E le mafai ona tatou faatatau le ola e faavavau ina ua tatou feoti. Tatou te maua le ola e faavavau i le taimi lenei, e fua i mea ma tatou ola o lo o tatou ola ai i le taimi lenei. Valasi, a o e faafogafoga mai, oe le uso matua. Ua e tagata matua i le Palemene na e te folafola. Ae lamoimoi lava au faaiuga. Pei uma lava oe o le Tuilaepa lea. O le a se eseesega o oe ma Tuilaepa Sailele? Matua sinasina le lauao, a o le faaiuga ua fai, e tea ma le talavou ae tamaitiiti lava. Tua tamaitiiti lava, laiti. Aisea? Mea na e leaga ai le ola faufau ma le ola faamaualuga. Ana po o le a, ana faapea pe i ai se mea tiga i le Laaulialemalietoa na ala ai ona na alu ese ma le FAST ae alu i o ia Fiame. O fea mea o i ai upu e te talanoa soo i ai mo le mea o le soalaupulega? Fea o taoto ai nā upu? Fea o taoto ai mo le mea o va tausi? O fea o taoto ai? Le a le matagofie i le vaai atu o Samoa Valasi? Na e i i o o o i la i la i la tua vaai. Ua e nofo lava oe ma eli lou pu ma e oso vaelua i ai i totonu. Mataga. E mataga ma e mataga lava. Uma lau tautua mo oe i lenei afiafi. Samoa le atunuu pele. Lau Afioga i le Palemia ma lau Kapeneta, ou te le selu atu. A o le upu faamalosi, aua ne i seetia outou le malu o le tai taeao. Ia tatou alu ai lava i le ape foe na tatou mai ai i le amataga. O le a le ape foe? Tatou te vaai i le vatausi. O le a le vatausi? O i ina e mapu i ai le upu lea. Se mea lelei o uso ae nonofo i le fealofani. E le o le ituaiga fealofani lea e expected e le toatele o kerisiano, leai. O le mea o le tatou feagai ma faigata, ae tatou te iloa teu le va i le faaiuga o le aso. Mafolafola mea uma ina ua loloto le tofa, e tea ai le ita, e aveese ai le taufaaleaga, ae a? e fai atu ai le tala, Tuilaepa, ua uma lou ita. Pau o le mea, ia manuia le atunuu i ni a tatou feeseeseaiga. O a mea o tatou feeseeseai ai, ia avea lo tatou feeseeseai ma mea e manuia ai le atunuu. Mea la na e tau, mea lea o le a, se mea ina a lelei o uso ae nonofo faatasi. Loloto ia. Tatou feiloai taeao. Ioe. I le pule alofa ma le agalelei faasoa o le Atua. Taitai ai le soifua ma le ola. Mo le taimi nei, lau tou uo ma le tou auauna masani, Tuilaepa Faafetai Liosua, ou te faatofa soifua Samoa.